Pon. Mga tugang maray na hapon po sa Indogobos. Biyernes Santo Ngunyan, special broadcast po kan DCGB para po sa tuya nagigibuhon na penitential procession. Ngunyan pong aldaw, mga tugang nin Biyernes, nakataltag po sa iba-ibang parte kan sa tuya na lugar. Kiripatan po dyan sa Mega Force Patrol. Ang ihatod sa Indoan sa tuya tabi nagigibuhon na penitential procession sa iba-ibang parte, mga tugang kan probinsya kan Albay. Siring man, mga tugang mangyayari po yan sa paagikan sa tuya ng mga pagiriba. Hali po dyan mga tugang sa mga iba-ibang lugar o kaya mga parokya. Dyan po sa Primer Distrito, magkakasabay ta dyan ang pagiriba ta si Jomar Bien, may kinaraman po sa situationer, mga tugang dyan po sa lugar na yan. Siring man, dyan po sa Daragalbay, kay bata po si Joshua Bino. Asin po mga tugang dyan sa Albay District, yaon dyan si Jenny Balyara, si Angel Mustasa. Kaya lang gano'n din nakakapenetrate yun. Parig di sa DCGB si Christine Longabella, si Attorney Tin. Naulang na kan traffic, close na ang traffic. Ano? Siguro dyan na lang kung nagdangog katin, dyan na lang po sa Kwan, sa Albay District, mag-cover kang event ko niya na pagkahapon. Anyway, luwayan sa nalang pwedeng may hatod sa Indogobos ang istorya sa mga iba-ibang lugar. Diyan po sa Legazpi Port area, kay ba dyan si Lowens Barcena, siring man po mga tugang sa 3rd District Canalba, yaon po naman si Jimmy Nasalita. And of course, diyan po sa may parokyakan sa Taisan, sa Taisan Tabi, kasabay dyan si Alarmario, mga tugang may kinaraman situationer. Kasabago, nadangog din do, kasarabay po mga tugang ang bilog na puwersa kan technical team. Naghatod po kan sarong importanteng aktibidad diyan po sa Saint Raphael the Archangel. Okay, so ngunyan po punan ta mga tugang an ang istorya hali po dyan sa lawas, kay ba po mga tugang an Mega Force Patrol. Haramon ta daw ang situationer dyan po sa may Legazpi City Port, Saint Raphael Church, kay ba po si Lowens Barcena. Kasubago, pigdalangog ko ni kasi Jenny, yaon sinda duman sa singan ito dyan sa Albay Cathedral, annotator sinda, duman po sa pigigibo na sa Siete Palabras, Didi po mga tugang live yan sa DCGB. Haramon ta daw ang situationer, kay ba po si Lowens. Come in, Lowens. Good morning, good afternoon. Yes, salamat abi VP, maray na hapon sa Makaparanta by location kan DCGB News niya dito sa Legazpi Port District area. Ikinanggad sa may fasad kan
St. Raphael the Archangel Parish na kung sa intabi BP dinagsa ni kadakol na mga tawo kuda mga debotos ining pinakang primero na penitential procession sa katahawan kan pandemyang COVID-19. Ngunyan tabi BP ang pinagkaiba lang digdi sa satuyang nanonotaran nagpaka-face mask ang mga tao. May mga iba man na dahil man nag-observar ka na pagsurulot din face mask alagat kadaklan nagpaka-face mask tabi ni BP. And so mga pasos, so mga imahen, mga manlain-lain na imahen para ipagirundom ang mapasakit ni Jesu Cristo para isalbar ang kinapaan laban sa kasalan. Yaraon ini primero digdi sa may LCC supermarket sa may Ampang kang Graceland. Tapos nakataralay ini pasisiring duman sa may LCC malls. Tapos so iba pa pasisiring duman sa may Ayala. Tapos so iba pang mga pasos niyaon digdi sa may pasiring sa Hotel St. Elis Tabing BP. Cross an estratehiya tanganin ng dai masyadong dumugod nin tao pero manonotaran tabi BP na digdi sa satuyang nanonotaran na talagang dakula ang kaugmahan kan mga taga-Legazpi dahil lanta sa primerong pagkakataon nagkaigwa na naman nin siring kaining tradisyon na aloy na pinagaandaman ka na mga debotos. On tutungani may naiiling kita na sarong pamilya guyod-guyod pa so umboy niya nagkaratindir digdi tangani ng mailing na prosesyon sa siring na bagay. Mientras tanto tabi BP sa mga motorista dahil na magpirit na maglaog mo na digdi sa Legazpi Port District area dahil lanta sinaraduan buon dyan sa Barangay Rizal Baga sa may Petron Gasoline Station asin digdi pa sa mga manlain-lain na mga strategic locations digdi sa Legazpi Port District area pinagsaraduan mo na katuwang na Public Safety Office, Philippine National Police. So mga volunteer organizations arkan na kabalikan Civicom nanyaraon man digdi sa aktibidad. And mga pirang minuto lang tabi BP mapuunay ning prosesyon digdi. And ang tutumbukon kay ning primerong paso maliko digdi sa may Orosite area pasisiring sa San Roque digdi baga sa may Wakis tapos maliko naman digdi pasiring sa may Arco kan San Roque tangani ng makapasiring pa sa ibang lugar tabi BP na pagbumuktakan kay ning nasampitan ng prosesyon. And sa mga oras na ini tabi BP filing daw tabi sir iyon na ini so mga pasos uni si nagtawa ng kita kikopya kikodigo primerong paso tabi BP ang paglaog ni Cristo sa May lang tabi ng Wednesday, take note ko ha. Okay. Primerong paso, paglaog ni Jesus sa Bethlehem. Sa Jerusalem. Sa Jerusalem. Paglaog ni Jesus sa Jerusalem. Inisukan, so ipepan anito, so Palm Sunday. Roger. Okay. So huring pamanggi, so the Last Supper. Yan. Number 2, Last Supper. Pangtulo, San Pedro Apostol. San Pedro Apostol. Santiago Mayor, pang-apat. Number 4, Santiago Mayor. Santiago Mayor. Mayor. Okay. Sa numero 5, San Andres Apostol. San Andres Apostol. Pasira man daw yun sa numero 5 San Andres Apostol. San Andres Apostol. Roger. Apostol. Si Santiago numero 4. Numero 4. Mayor. Pang-anom si San Felipe Apostol. Felipe Apostol. Roger to that. Okay. Pampito. San Bartolome Apostol. Bartolome. Pangwalo si San Apostol. Mateo. Roger to that. Mateo Apostol. Pangsyam, San Tomas Apostol. Oras San mga Tomas. apostol ini. Okay.
Tapos San Santiago Minor, Apostol Santiago Minor. Santo Lowens, pagkatapos ng mag-report, apotado kung nata, may minor, may mayor, may mayor. Ayo, sige daw, maapot kita ipa-explican ta ko ta kay Direk Nico, di digdi. Si Direk pagka nakaisikan na may mayor, may mayor, may minor. Okay, sige, next. Number 11. San Judas Tadeo, Pang-11. Judas Tadeo. Apostol. Okay. Okay. Pang-12. San Simon Apostol. Simon Apostol. Okay. Numero 13. So, mga pangyayari ni sa buhay ni Jesucristo, pamibi sa tatamnan din Getsemani. Pamibi sa Getsemani. Roger to that. Pang-14. Getsemani. So, kanini? So, agony in the garden? Roger to that. Agony in the garden. Okay. Pang-14, ang paghatol nin kagadanan kay Jesus sa atubang nin katawuhan. Paghatol nin kagadanan. Aha. Si kanini? Poncio Pilato? Roger to that. So, nagugas na kikamot. Yes. Okay. Pag-15. 15. Paghampak kay Jesus. Paghampak. Paghampak kay Jesus. Roger to that. Okay. Scourging. Pang-16. El Señor de la Paciencia. El Señor de la Paciencia. Pasensya. Ari, so nakatuko siya sa kwan. Roger. So pig-ulog-ulog siya. Di ba? So garpig kurunahan siya kay ni Gayod. Correct. Yes, okay, next. Tapos, Señor Jesus Sentenciado. Jesus sentenciado. Sentenciado. Okay, number 17 ini napaso. Number 17. Ano yung number 17? Ay, mali, Sandre, baka mali ang numbering ko. 17. Numbers. Ito si paghampak kay Jesus. Number ano ito? Number 15? Anong number ito? Number 16 ito, sabi Pipi. 16? Garo sa lang numbering ko Roger. Number 16? Okay, number 17. Enot na pagkapadungkal. Alat na. So, El Señor Pasensya. Ikapira ito? El Señor Pasensya. 16 sabi Pipi. Tama sa numbering ko. 15 so Dahil wala man pala nining Señor Jesus Sentenciado tabi Pipi. Wala. Warang Jesus Sentenciado. Wara. Okay. Sunod naman ano na? 17. Enot na pagkapadungkal. Enot na pagkapadungkal. Okay. Sige. 18. Ang pagtabang ni Simon Serenio kay Jesus sa pagpasan kan krus. Tabang ni Simon of Serenio. Okay. Simon of Cyrene. Yes, okay. And 19, ang pagpunas ni Veronica sa pandok ni Jesus. Okay. So ano bagay ni Tabi Bibi? So event na pinuna sa pandok ni Jesucristo. Yan pala. Sa korte sa pandok niya sa tela. Inisplika sa kuya ni Juan ni Monsignor Chris Duman sa lakaw maghiras. Correct. Okay, sige. Pang-20, siyempre si Santa Veronica. Ay ba itong pagpuna? Si ba kay Santa Veronica? Roger. Okay, sige. Tapos, 21, ang mga babae sa Jerusalem. Babae sa Jerusalem. Pero ang babae yan? Ito ko piray, wala ba ka? Di ba ko siro? Natusuntak ang salbatan na ka. Di mo nahiling dyan sukaan, so di mo pa nahiling sukaro? Dahil pa taon to duman sa inutan, pinag-aabangan may higtingin sa pinakang primero nga agian tabi. Sabay mo kung bagay yan sa mga midbid na mga kababaihan. O, mahiling tataw dyan Pag binagi dyan sa'yo, mahiling ta kung sabihin kaya Buda kung sa isa yan. Tayo mga ranan sigurado. Correct. Okay, next. 22, Susana. Si Susana. Susana? Saro ini sa mga napangaranan ng mga babae sa Jerusalem sa panahon ni Jesucristo. First time kong pagkadagugin ni Dowen sa? Susana. Okay, 23. 23, ikaduwang pagkapadungkal. Second, okay. Tapos 24, Santa Maria kan Betania. Saint Mary of Bethany. Roger. Isa ini. Si Santa Maria
Iba man kay Mama Mary na, no? Oo, tugang ini ni Lazaro. Asin ni Marta kan Betania. Okay. Iyo ini sumagturugang na namamutan na gayo Saro ni sa Jesus. tugang ni Lazaro? Roger Ini to the Saint Mary of Bethany? Roger to the BBB. Okay. 25 si Santa Marta kan Betania. Iyo, baka tugang man ini ni Kwan? Tugang. Okay. Tapos siyempre si Lazaro. Kaya maligdi si Lazaro. Okay, 26. Tugang ni Lazaro. Naputol si Kwan. Lazaro, ini baga subinuhay ni Jesus, di ba? Hindi subinuhay ni Jesus eh. Roger the BBB. Sige, 27. Yun yung binuhay ni Jesu Cristo. Next. Tugang ini ni Marta Maria, pang 26 siya digdi sa paso. Okay. 27, Santa Juan de Cusa. Santa Juan de Cusa. Juan de Cusa. Ini agom ni Cusa, katiwala ni Herodes Antipas sa iyang harong tabi, bibi. Katiwala ni? Herodes Antipas sa iyang harong. Herodes Antipas. Roger to that. Natakasabay daw yun ito, ano? Juan de Mga Cusa? mahalaga. Juan de Cusa? Juan de Cusa. San Juan de Cusa ini? Santa Santa Juan. Juana. Santa Juana? Roger, Santa Juana de Cusa. Okay. 28. Tapos 28, ang ikatulong pagkapadungkal. Third. Okay. Sa 29 naman, si Jesus ipinako sa krus. Sa crucifixion na tabi ni BP. Ay pinako sa cross. Correct. Okay. Sa 30, si Maria asin Juan sa pamitisan kan banal na krus. Maria Asin Juan. Sa pamitisan kan banal na krus. Okay. Sa 31, La Pieta o Angustia. So kanini, sa pagkatanggal na ini. La Pieta. Oo. So 32 naman, igwa naman in saro. Angustia. Angustia? Angustia. Ano na ini? Ano na ini? Iyo ini so pagkatanggal kay Jesus sa krus, sinulit sa may takyakan sa iyang nagtatangis na ina na si Birhen Maria. Kinugos siya kan sa iyang ina na labi-labi na tinios na kamunduan, huli sa sakit na inagihan kan sa iyang namumuta na aki. I see. Okay. Yun. Okay. 33, si Jose Arimatea. Jose Arimatea. Roger to that. Okay. Tapos 34, si Maria Magdalena. Maria Magdalena. Correct. Yes. 35, si Maria Salome. Roger to the BBB. Sa 36, si Santa Maria Cleopas. Roger. Okay. Inaini ni Santiago. Okay. Tapos, Sige. 37, Inquiero. Aso ko na ini gana na. So Santo Inquiero na ini. Santo Inchero. 38, si San Juan Apostol asin Evangelista. Apostol Evangelista. 39, Santa Maria Dolorosa, ina ni Jesus. Dolorosa, Mother of Mary, of Jesus. Iyo ini ang pinakang last tabi, BB. Opo, Luens. BB tabi. Luens. Pwede picturean mo na pigbarasa mo. Pisin mo tabi sa ko sa messenger. Sige tabi, BB. Iyo, para may kuwang kita ki ano yang kibabasihan sa pag-cover, ha? Sige tabi, BB. Picturean mo, isin mo sa kuya. Pinagpipicturean tada mo dyan. Iyo, okay. Ginamdot na digdi si Mark. Si Sai? Si Mark. Sino Mark? So, aktibo digdi sa simbahan. Matibay. Ayun, si Kuano. Yo. Sige, pagkipicture tabi Luens, ha? Sin mo sa ko sa messenger. Ay, biglang uminuran. Biglang uminuran tabi, BB. Malipat kami. Sige. Digdi sa tuyang kinamumugtakan. Ay, ito sa mga tao baralikan sa simbahan. Okay. Dailan ka na pangyayari. Biglang uminawa so oran digdi sa tuyang palibot na BBP. Alagad digdi sa simbahan. Baralikan sa mga tao tapos karanya-kanyang payong digdi sa tuyang kinamumugtakan. Sige na tabi sir ta picturean ta tayo tatay BB tabi. Sa Pandua na siguro ito. Pandua. Okay? Okay.
Okay, tabi BP. So mabalik na lang O, tabi sige. kami BP na yun na ini so mga pangyayari digdi sa tuyang kinamumugtakan baad sa ibang area igwanda ni na update pa kinaraman sa tuyang pinagsubaybayan tadigdi mga pira na lang na minutos babalik na lang Yun na, kapag wala nang lawens, 10 na. minutes na lang, baka magpuna dyan sa Legazpi Port. Ha? Roger to that. Babalik Okay. na lang tabi kita BP. Yan ang mga dagdag na bareta hanidigdi sa luwas kay ba si Mark ang St. Raphael the Archangel Parish asin sa Rakuya Bunjing niyang magdikita BBP. Aha. Makadagdag na bareta ako po sa LBB. Thank you, Lowen, sa report. Hali po dyan sa Lawas, sa Legazpi Port area. Duman daw kita mga tugang kay Angel Mostasa, mali po dyan sa Albay District. Angel, good afternoon. Kumusta na dyan? Yes, maray na hapon tabi VP Henry asin maray na hapon man sa tuyang mga parantabay. And location kan DZGB News niyong kami digdi sa Old Albay District kung saan nga ni VP makalis na 2 taon na ipagkondukta ng penitential procession ngunit na Semana Santa. So yung Biyernes Santo ngunit tabi VP nagkapirang minutos na po na nagpuon Ay, ang penitential procession po digdi sa Old Albay Cathedral. So ngunit tabi VP na nahihiling ko nasa anom na po na paso ang nag-agi digdi sa kuyang area. And mahihiling taman po VP na maski nga nagaturutagiti ang tao man tinido man po gari sa indang mga area. And sa listahan ko tabi VP ngunyan nasa 49 Nakulong paso. pala ni Angel. Pinadara mo sa ko ano? Yes po VP. Pwede, kung ano yun, 52? 53? 53 ni VP pero may tulong dai nakaibahan kaya 49 ining blanco, dahil ini dyan kay ba? Yes po VP. Sige, dapakin niyo mulit mo tabi sa Rosaro, tabi Angel, go ahead. Yan ang order of paso niya na hapon. Opo, digdi po ini VP sa Albay Cathedral. Yes, go ahead. Nangenot po VP ana paso ang paglaog ni Cristo sa Jerusalem. Panduaan San Pedro Apostol, San Andres Apostol, sinundan po ini kana Santo Santiago Mayor Apostol. Sinundan po ini VP kana Piguusul man ni Direk Edwin Peralta ini nga San Judas Tadeo Apostol. Sundan po kana San Bartolomeo Apostol, San Tomas Apostol, Santo Santiago Menor Apostol, San Mateo Apostol asin Evangelista, San Simon Apostol, San Felipe Apostol, Maria de Besania. Kaibahan po sa pang-13 iyon huring pamanggi. Ika-14 ang paghugas kan mga bitis. Ana sunod po iyon pagsaluib ni Judas kay Kristo. Ayun. Ika-17 po iyon Jesus hampang kana San Hedrin. Apo. Ang next po iyon paghampa kay Jesus, pagkorona nin tunok, ese homo. El Señor di Pasensya, ang paghatol nin kagadanan kay Jesus sa atubang nin katawuhan. Ang masunod po iyon Jesus Nazareno, ang enot na pagpadungkal ni Jesus, ang pagsabatan kan mag-ina, ang pagtabang ni Simon Sereneo kay Jesus sa pagpaasan kan krus. Ang masunod po iyon Nazareno con Veronica, Santa Veronica, ang ikaduwang pagkapadungkal ni Jesus, ang pagsabat ni Jesus sa mga babae kan Jerusalem. Ang masunod po iyon ang makatulong pagkadungkal ni Jesus, ang paghubai kay Jesus kan sa iyang gubing. Ang ika-33 iyon si Jesus ipapako sa krus. Masunod si Jesus nagadan sa krus. Ang ika-36 sa VP ang pagtanggal kay Jesus sa krus. Iling masunod ang angustia. Kasunod na kamunduan sa pamitisan kan krus, San Nicodemo, Santa Maria Salome, Santa Maria na agom ni Alfeo, Santa Juana, Maria Magdalena, San Juan kan Arimatea. Paghatod sa lulubngan kay Kristo, ang iko-48 iyo ang San Juan Apostol asin Evangelista, Santa Maria ina ni Jesus, Santo Enchero, Santo Enchero,
Yes po, VP. So kano yan, Ang so gadana yan, so nasa kuan yan, nasa karo na gadanaan kagurangnan. Yes po, VP. Mhm. Ang ika-51 iyo ang Mater Dolorosa. Mhm. 52 ang Resurrection. Oo. At ang pinakaudsan po, VP, ining Santa Maria sa Lubong. Ayun. Iyon is so, yung last paso ano, 53. Opo, VP. Okay. Yes po. Mhm. Okay. So, Kumusta abiso na ngun yan? Ano exact location mo tabi, Angel? Ngayon po ako yung VP sa may Marquez Street na kasi ngayon naligdi sa VP tabi ang primerong paso. Ah, yan. Okay. Mhm. So, ang talaan po baga VP, alas 6 mapon, pero medyo naatabi Yeah. yung... Kumusta ang panahon digdi tabi sa- dyan, Angel? Sige po, VP, maraming man po ang panahon, pundo po sa pag-turo tagiti. Nakalaman ako sa mobile na nag-turo tagiti po. Oo. And abiso lang po duman sa mga motorista, dahil na po talaga tigpapalaog, nakataltag po ang mga personalized kan Philippine National Police, katuwang po ang Public Safety Office. Mm. Kaibahan man po ang Kabalikat Civicom na nakataltag po digdi sa palibot kan Old Albay District. So, ang magiging ruta tabi hali digdi sa may laog kan Albay Cathedral. Maagi po ni po baga digdi VP sa may pababa digdi sa may Tula-Tula. Mm. Maliko po ni digdi sa may Marquez Street. Yeah. Maluwas digdi sa C Imperial Street. Oran ni po baga ni VP sa AMA Legazpi. Mhm. And ma-left po ini pasirin digdi sa Rizal Street. Mm. Malaog man po kiralig sa Doña Aurora Street o ining sa may Dolly Bicol po baga VP. Pasisiring digdi sa may Balintawak, harani po sa may Philippine Red Cross. Pasisiring po sa may R. Serrano Street. And sa Benson Street po, pasisiring sa Balagtas Street. Mm. Pasiring sa Lerma Street and pabalik po sa Rizal Street. And palalaog man po ginarive digdi sa Albay Cathedral para sa penal na bendisyon. Pagluwas ka ni Angel dyan sa may, parang ano bang affect? Anong bano yan? Apo. Ining, ano yan? Sa may affect? Diretso anduman Benson sa may Street po. monumento ni General Pawa. Yes po, Pero dito binali sa ko may anduman Banyadero. sa may Kwan, binali ko anduman sa may Palaog sa Barangay 4. Tama? Tapos Apo, Vicky. balik duman sa may gate kan Barangay 6. Balik na Yes sa may po, Vicky. sa may Amek. Ang ruta kayan eh. Apo. Mhm. Okay? Sa Sige. Rizal Street po and pababalik na po sa St. Gregory Cathedral. Yeah. Oo. Digdi po sa Albay. Medyo halawi gini ah. Medyo halawi Opo, gini. medyo dakol-dakol digdi Sa mga tabi ang paso. experience ako dyan kan mga panahon ko nagasabay kita sa procession kan 2018 before pandemic yabutan ng mga pasado alas 8:30. Opo, ang estimated time na ni po VP, posibleng abutan daw po nin alas 9 nin pagkabanggi para Yeah. makabalik po gabos na paso sa Laugan Albay Cathedral po. Oh, kumusta ang tao dyan tabi Angel? Ngunan VP, gari kung ilaladawan po ang mga tao rigi, gari sir, wala man po si pandemic. Kasi even yung Matabo? mga mga aki po na months pa lang, so nakapatos po VP and tiglagan indaki itong social and nagsasabay po sila sir sa paso. Ayun. Puro pamilya. And ang kada paso po, VP, may nakalag po na mga marshal po, contains sila po ang magtutulak ka ito. And doon po sa likod sa mga marshal, may nakalag po ka na public health standards po na sumagibuhon and may nag-maintain man po ka na social distancing. Ano Okay. kayong po dito, VP, na sa basis ng ko yung obserbasyon, ang mga nagsasabay po sa paso, ito talaga po itong sa mga kapamilya man sana and sa mga nag-aarabang po digdi sa mga tinampo. Ito sa medyo dakol-dakol lang at inang siko to siko ang sa indang possession po, VP. Okay. Mhm. So far, VP, matuninong man po digdi sa Old Albay District and nagpapadagos na po ang possession kaya na 49 paso niya na pagkakapon. Sa ibahan na si Kuya Boy Mata sa mobile and si Jean ang sa tuyang intern. Ayaw na dyan si Kwan. Sige mo dyan sa mobile. Si Jean po, sir. Ayan. Okay. Sige. Ini po sa Inlo Mustaza, DCGB. Salamat Angel sa report. Hali po dyan sa Albay District. Dumang kita mga tugang sa kinamugtakan ni Paling Alarmario sa parokya po kang Taisan. Albay dyan po sa may Taisan area. May procession man ngunyan. Aramon tado kung pirang paso dyan sa lugar na. Okay na yan. Punyaw na si Paling Altabi. Jun. Baka naputol kayo eh. Baka naputol. Dali lang ha. Madali lang tabi Jima. At liwantan situationer. Duman po sa may Taisan. Liwangan ko lang kung anong parokya ini. So patron. Diyan sa lugar na yan. Mga tugang para may lingtan situationer. Paringal ano nga ng parokya tabi yan? Parokya ni San Roque tabi pa de. San Roque. Sige. Ganun nagpunang tanong kan matraka. Nagpunang prosesyon tabi.
Eksaktong alas 5, tabi, pare. Alas 5. Pinunan ang prosesyon dito sa parokya kan Taisan. Opo. Sa panginot ni Father Maui Morillo. Yung si Father, iyo mismo ang nanginginotan dito sa Muya sa pagsabay dito sa prosesyon. Tabi ba din? Isa mga paso ang yaman dito sa Taisan. Pero pala parang paso, pero 26. 26 halawig ba na no? 26. Okay. Kaya sa so listahan tabi pa din. Sige daw. Na inot so San Pedro Apostol. San Pedro na inot, okay. Baga si San Pedro sa mga disipulos ni Cristo na dating ngaran kay ni Simon. Yes. Para siya tuman sa Galilea. Nagapot si Jesus kung si siya. Sa pag-una kan mga disipulos, si Simon Pedro nagsimbag. Ika ang Kristo, anakin ng Diyos na buhay. Dahil sa makusog na pagkabod ni Simon, diring sa gapo na pusog, si Jesus nagsabi, ika gapo asin sa ibabaw kan gapo, papatindugon ko ano sa kong simbahan. Yan bagaan sinabi. Kaya yan ang agi-agi ni San Pedro Apostol. San Pedro baga yung pinakainot na Santo Papa susog sa Katoliko, di ba? The bishop, first bishop of Rome. Siya ang tagakapot kan Liabi. Yes. Para sa ayan na sa iyang katungdan. Sa sinabi ni Jesus na siya nakapot kan Liabi. Kasi ayan, tinugdas ni Jesus ang simbahan sa pagi ni San Pedro. At manok sa sayang pamitisan sarong pagirumdum na pagsabi ni Jesus kay Simon Pedro nangunyan mansadang banggi bago magturaw pan manok magkatulo mo ng akong ninigaran. Sinabing ini ni Jesus kay Simon Pedro nagkatotoo makalihis in mahal daw. Si Pedro Magyaray ang nagpahayag kay Jesus kan sa iyang dakulang pagkamo sa kagurangnan makatulong beses asin sa tubang nin gabos. Yan. Ining San Pedro na imahin tabi o kaya pare pinapakatamanan ini kan pamilya Abion ni na Romeo Abion Jr. Kan Taisan. So yan, sunod-sunod yan 26 kaya magayon organize digdihan prosesyon. Pare, sa tabi ang ruta ka iyan, pigimadin ko kayo simbahan baga dyan. Pasay tabi ang ruta? Pasiring ini digdi sa Sitio Tiko-Tiko. Okay. Ali sa simbahan, pasiring sa Sitio Tiko-Tiko. Pagabot digdi sa may Santa Florentina baga. May ermita man baga digdi. Iyo. Digdi yan may na U-turn. Pabalik na. Ito pa nga kami nasa dyan na parte kami na Father. Nasa sunod kami sa Santo Entierro. Ipak mo yan nasa Sabat Mina. So pinaka San Pedro. Ayan, si San Pedro nasa Sabat Mina. Nag-U-turn na duman sa Tiko-Tiko. Kami nasa udyan na parte. Nagsarabata na kami. Digdi mangyari sa mayarani sa residensya ni Kagawad sa WB. Ayun. Gusto nyo kami pa din, iyan na tinampong yan going to Bangkiruhan or to Manito. Close yan mo yan, ano? Uy, iyo tabi. Sarado mo na. Bako man close. Kaya lang, naman, maharap naman ka mga motorista na talagang may problema sa traffic. Kaya, yan man nagsalis sa mga pulis. Mga pulis na kasis manig din, mga tanod, Taisan. Kaya, organize namin pa rin ang dalagang na posisyon. Although na dakul na tao, pero talagang nag-observe kan social distancing. Yes. Okay. Ikabaga kang 20 before pandemic, pinibig ka kasarabay dyan. Kumusta? Kung may kukumparan mo ngunyan ng tao, tabi? Ako, parehas man lang tabi ba medyo maingat lang ngunyan. Maingat lang. May social distancing talaga. Kasi yun na so advice kasi bago ni Father, bago nag-call sa posisyon, yun talaga so advice niya. Yes. Pero manungod sa burak, dyan sa mga St. Rafael, bawal, ano? Hindi may burak manggiraray. Pero at
at least kada kaya paso, secured man yan kan pamilya na nagataman. Pero kumbaga may mga committee man na naka-assign Opo. para i-secure so paso ta baka pagabot kan Yun. sa may simbahan. Correct. Dumugon kan tao. Dahil man na yan big ali na mga burak tabi ba di. Aha. Okay. Okay, so yan muna ang sitwasyon. Digdi man sa parapyakan Taisan, diretso tabi, ang posisyon. Yep. Hello Mario, thank you. Thank you so much, mga tugang alarmaryo. Hali po dyan sa may parokya, mga tugang ni San Roque sa Barangay Taisan, Legazpi City. Mientras tanto, aramon daw ang situation duman sa kinapagpagtagan po ni Jimmy nasalita duman sa Third District Canal Bay o baka nasa Kamalig ini si Jim. Jim, Jim? Yes, salamat Bibi. Yung kita mo niyan diki sa sampangan kan St. John the Baptist Church. Kamalig. Sa Banwaan kan Kamalig. Naka apat ng paso ang luminampas o luminuwas diki sa compound kan simbahan. Aros sarabay gayon tabi pinagdi-describe ni Padingal San Pedro, San Juan Apostol. Yeah. Aros synchronize siguro sa pagpuon alas 6 sa pagpuon tabi Bibi, and ang sitwasyon digdi gulping tawo an hampangan kan simbahan. Okay. Sundo duman sa may Nuida Park, grabing tawo mo niyan tabi na Tanab-obserba niyo ang social distancing. Ako sigurado may mga mask ang kadaklan niya. Social distancing, kumusta? Ako mismo nahiling ko dainin break itong social distancing bata gulping aki. Iyo, May mga ubo-ubong aki. Sa paggamit kan mask, kumusta? Disenyo na sana. Disenyo. So aki. So ama naka-face mask. So aki dahil. Yeah. O yan na naghiro na Senior Santiago Mayor. Iyon na ini an nagugunta ng istorya. Sa si Santiago sa mga enos na naging apostol de Jesus. Aki inda si Bideo asin Salome asin tugang ni Juan Evangelista. Inaapos siyang El Mayor, huli sa duwang apostol ang igwangaran na Santiago. I see. Inapos siya sa iba ang tugang niya si Juan, mantang nagdadakop ng mga sira sa dagat ng Galilea. Kalmahiring sinda ni Cristo, sinabihan sinda. Sumunod kami sa ko, asin gigibuhon ko kamong mga parasira ng tao. Ulos manindang binayaan ang sa indang mga hikot, dangan nagsunod. Binansagan ni Jesus sindang magtugang na Buenerges. Buot sabihon, mga aki ng dalugdog. Pulitan sa indang personalidad na arok sa dalugdog. Siya ang elot na apostol na nagadan bilang martir kan pinapubutan siya ni Herodes Agrippa. Susog sa tradisyon, daradara niya ang simbolo ng isang peregrino. Tanda kan sa iyang pagbalangibog kan marahay na bareta sa nasyon ng Espanya. Ang paso ni Santo Santiago El Mayor, apostol, iyaon sa pangangataman ni Ernel Manrique Antan. Yun is istorya ni Direktor, pinapugutan kan Agrippa. Kung igwa ki minor, igwa ki mayor. Go ahead. Okay. Ana nakasunod digdi San Bartolome Apostol. San Bartolome Apostol. Sa dosing apostol Tama ko tagilaray. si San Bartolome. Nitikman siya sa pangalan na Nathaniel na taga-Cana sa Galilea. Amigo niya si Felipe na sa Roma na apostol ni Cristo. Sosok sa banal na kasuratan, kanyaon siya natutukaw sa irarom kan kahoy na higera. Ipinareta sa iya ni Felipe na nakuan na ninda ang Mesias, si Jesus na taga Nazareth. Alagad nagsimbag si Bartolome. May marahay man daw na magikan sa Nazareth. Daminulok siya kay Kristo dangan sinabihan siya. Uya ang tunay na Israelita na mayunin pagsagin-sagin. Uli kaili na tirig ang siyang dating pagsapot at pinagpaayag kan sa iyang pagtubod na si Kristo mananggad ng aki ni Diyos ang hade ng Israel. Sosog sa tradisyon, ipinahayag niya ang Ebanghelyo sa Ethiopia, India at Persia. Sagkod na siya iladan bilang martir sa paagi ng pagtanggal kan sa iyang pulit gamit ang kutsilyo na sa iyang kapot. Ang
Yan tabi bitin mga istorya. Mga matitindi pala, mga masasaklapan pangyayari sa mga buhay kay nga apostol kan na sa tuyang kagurangnan. Panahon kay to. Oo, so saro pinugutan pa yo. Ini kinurusit chocolate. Correct. Totoo yan. Totoo yan. Nagsagod na magadaan. Grabe kay to, Jimmy, ang cruelty na pigapod. Oo. Oh, grabe. O di pa. Saro, Yes. dahil man yung nakastamay dyan. Kwento ni istorya ka ni mga matitindi, masaklap. Saro na lang tabi, Jim, tayaon si Joshua kasi Lorenza. Sige, Okay, go ahead. si Mateo ini. Misignon siya sa ngaran ng Levi. Naglalakaw-lakaw si Jesus kaito, nahiling niya si Mateo na nagtutukaw sa iyang pwesto, dangan inapod na sumunod sa iya. Kung sumandinalat ni Mateo ang sa iyang pwesto at nagsunod sa pagiging apostol ni Kristo. Iyon. Inaapod man siyang sarong ebangelista, ngunit nasaro siya sa apat na nagsulat ng ebanghelyo. Simbolo niya bilang ebangelista ang sarong anghel o lalaking may pakpak na nagpapadirumdum sa to. Enos, na si Kristo aki in tao, asin aki in Diyos. Asin ikaduwa, na si Kristo ang kautuban kay mga propesiya, kay mga propeta sa lumang tipan. Tinutubod na ipinahayag niya ang ebanghelyo sa Ethiopia asing Persia, sa kuto siya ginadan bilang martir. Tapos ginada. Sorry, San Mateo. So 35 ining paso tabi BP 34 an yaon di kita so sarodan napugutan ti payo. Dahil nakaantos na. Pugutan pa yung sarong paso. Ano gusto sabihin mo? So, imahin kan paso? Naputol so payo. Di na. Sabi digdi. Kaya naging 35, 34 na sana. Hindi ko na paano. Yeah. So yan tabi BP, grabing tao. Basta dahil mo kumbaga sabi nga ni, dahil maulugan si Karayom, ang tao di sa pangan kan simbahan. Itong sa 25 na iyon dapat na magsurunod siya na. So talaan ng mga tao na masunod sa kada paso, 25 personas. Dahil man masusunod din ita BBP. Sabi nga ni kan mga pulis sige nagbabantay sa debosyon. Pwedeng biringkahon ang pagtubod kan tao. So yan ta BBP. Ang sa to yung mga dagdag na informasyon halin ikisampangan kan St. John the Baptist Church Kamalik. Jimmy na salita di si JB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang ini pang live feed na nahiling po nindo. Pwede tabi ituloy-tuloy mo lang tabi ang kwan, Chard. Ituloy-tuloy mo lang sa video ta. Nag-feed ang video ta hali naman. Pwedeng idiro-diretso mo lang ito na video ito. Sa kanila maslan na review kan sa tuyang mga viewers. Para mahiling ta. Ang situation dyan po sa may St. Raphael Church. Sini po na view, na feed na nahiling nindo. Kasabago, na ipahiling ni Sendo. Ito po ang penitential procession sa sentro po kang Legazpi City. Diba rin lang kita kay Joshua Vino sa Daragalbay. Joshua, kumusta dyan? Good afternoon. Good evening. Joshua? Wala na si Joshua. Kasi bago pa kayo naka-standby si Joshua naputol na gayon. Hello Joshua. Hello. BP, okay na po? Yeah, go ahead. Okay. Eksaktong alas 6 sa BP, nagpo naman ang posisyon digdi sa panuan kan Daraga. Asin kung manonotaran niya to digdi talagang dinagsa inin mga tao halos mapano kay ni BP ana bisinidad kan Our Lady of the Great Parish digdi sa Daraga Albay. Ngunyan BP, nakasampulo ng paso ana umina ang nakahalik na digdi sa simbahan asin na present tabi di GBP ana expertos kan Daraga PNP, PSO, MDRRMO asin mga barangay tanod tangani na siguro ang kaligtasan kan lambang saro. Ini tabi DP ana pasunod-sunod man kan mga paso digdi sa naon bitin natong simbahan. Sa Gabos tabi DP 23 ining paso alaga 23. Oo. 23 alaga DP sa saro kay ni dahil natabi makakasabay ngunyan. Itabi ni ana paso ka na San Pedro Apostol. Dahil na po inipiniguran bitan sa tuya kung nataday na hindi makakasabay ngunyan. Kung kaya, ana manginginot ng paso, iyo ana paso ni San Andres Apostol, sunod si San Judas Tadeo, pangapat pangtulo si Santiago Mayor, sunod ana paso kan La Oracion Angel Huerta, sunod La Traición El Beso de Judas,
Sunod digdi iyo ana paso kana Senyor Azotado en la Columna. Sunod iyo ana Senyor Humildad E de la Pasencia. Sunod man ana Senyor Sentenciado. Masunod digdi iyo ana Jesus Nazareno. Pansampulo iyo ana Santa Veronica. Yeah. Pang 11 El Calvario. Pan 12 iyo ana Virgen de las Agustias. Sunod ana Santa Cruz. Sunod Santa Juana Esposa di Cusa. Asin sunod iyo ana paso kan Los Hermanos di Betania. Sunod man ang Santa Maria Salome. Sunod Santa Maria Jacobe. Pan 18 Santa Maria Magdalena. Pan 19 San Juan Evangelista. Sunod San Jose di Arimatea. Asin sunod di Santo Entierro. Asin ang panghodyan tari diti Mother Dolorosa. Yeah. Sa presenting sitwasyon DP, naging medyo marabas man dalagan kan prosesyon dahil niya nita ang kinamarayan DP, talagang nagsunod ang publiko dawat duminag sa DP sa simbahan, talagang nagsunod ini kahagadan kan kura paroko na si Reverend Fabio Lawenco na ang mga mahiriling DP, ang publiko duman lang muna sa gilid, papabilihon na mag-agi ang mga paso, asin mananotaran man yato DP, talagang nasusunod kasuguan man ni Mayor Victorete asin kan simbahan na dapat 30 lang na individual ang masabay kada paso. Taon yan DP, nagpapadagos na tabi na prosesyon, naka-12 na tabi ang nag-agidigding mga paso. Kung magiging kasabago tayo DP, naunang bito niya to, nayaw ng espersos ka na PNP, MDRRMO, asin kan PSO. Tanga ni siguro kung DP pati orden digdita talagang dagsa digdian mga tao. Siguro niya kasabago kan nakaulan niya to si Mayor Victorete, talagang dinaninda mapugulan ana pag urumul-umul kan mga tao at alagad ang kasuguan niya sa mga naunabit niya itong espersos. Sigurohon na ang mga tao marayan pagkasulog ng face mask, tangani maski por paano igaman giraray ni na proteksyon kontra COVID-19. Dagdag pa nga ni Mayor Victorete na dapat ang mga publiko na naghihiriling at sinagasabay sa prosesyon dapat magsunod sa protocols ako ibig sabihin na pinagtugutan na ang siring ng mga aktibidad ay talagang libre na kita sa pandemya. Kumbaga yaon naman girari ang pandemya, kundi kasabay kan pakisumaro ka na lokal na gobyerno sa selebrasyon kan Semana Santa. Pinagtugutan na niya sina yan nga ni ang mga kasuguan niya man na dapat masunod ang pagsulod ng face mask. Opo. Joshua, Yes, DP. may pagbabago sa rota. Taong araw ko kaan, minaikot andyan sa may Ilawon area Pabalik duman sa Ibong, luwas digdi sa may likudan kan public market kan daraga. Kaya naman tabi BP, so dating ruta kan mga nakaaging taon, yung mga sa BP na susunodin nyo yan, dahil naman yung na pinagbago. Karoon tabi BP, aagyan kayo ni, aligigi sa simbahan, maagyan BP sa Barangay San Roque, pasiring sa Ilawod 3, Bagong Bayan, Ilawod 2, Ilawod 1, maagi sa market site sa may likod po baga ka na Novo, asin pasakat naman o pabalik digdi sa simbahan. Likod kan sa Saud? Kanto ng BP, sa may Novo. Sa may Jollibee po kayo. Tapos pasakat na giraray sa simbahan. Yes, BP. Sa kan makulay niya to si Father. Dyan tabi, may mga motor, pigo-uso lang. Yes, pakiulit tayo BP. Ang mga karo dyan, so pigo-uso lang. Iyo tabi BP, pigo-uso lang tabi ni kan mga tao. Pero may kadipisilan pag-abot dyan sa may pauli na Diba sa likod ng kang Novo, pasakat bagayan ang pag-uusol dyan gari. Kumusta daw ang sakripisyo dyan? Yung BP, yun pigsabi mas po ni Father Oloy, kung nata, digdi sa Banuan Kandaraga, dahil ni na nagpapagibo ng mga darakulang paso. Yung po yung BP, ang tig-isip ninda, na talagang pagmasakat na simbahan, patukad ini, kumbaga talagang sakripisyo man sa mga nag-urusol, na pagpasakat digdi, pero siyempre yan, pati naman na kasatuyang pagtubod, pati na yung kasatuyang pinitensya BP. Yes, okay, sige. Kumusta ang tao?
Kumusta ang pagsunod kan tao sa protocol, social distancing, mask? Kumusta ang observation mo? Yan BP ang kinakaugman niya to digdi. Talagang nagsusunod ang mga tao, nagsusulog ini ng face mask. Kumbaga di na talaga may bitiran na magkurmulo-umul ini. Alagad, makita na nahiling niya to na ang mga tao talagang nagsusulog ng face mask. Yaon sa nasa gilid, tigpa pabilo ang pag-agi kan mga paso. Okay, sige tabi. Okay. Joshua. Yan tabi BP ang sitwasyon digdi sa Daragal Bay. Ako tabi si Joshua Bino, DCGB. Thank you Joshua sa report. Hali po dyan sa Daragalbay. Ini po mga tugang na nahiling yung live feed ngunyan, yung pang-procession sa Saint Raphael the Archangel Parish. Ano. Pasensya na kamuta, medyo nag-fixilized pa minsan ta ang video may kaya medyo magapat bagayan. Hali po dyan sa location na Chief Technician Bonjing Tanay. Pero paminsan po nagkaklaro man ang samo yung live feed kan video. Hali po dyan sa sentro kan Legazpi. So balikan talaw ang sitwasyon dyan kay ba si Lowens Barcena. Lowens, kami Lowens. Yes, salamat tabi Exact BP. location tabi. Exact location mo. Exact location ko na digdi sa may Ampangka na St. Raphael the Archangel Parish. Okay, kumusta? Pang 17 na ko niyan ang nagpapasong imahen. Ang imahen ni Senyor Jesus Sentenciado. Oo, niya ako ninidigdi tabi BP sa nasambita ng lugar. At niya ako mandigdi si Father Dave Ramoso na pura paroko ka na St. Raphael the Archangel Parish. Maganda na siguro tabi BP ng mensahe. Agadin na. Si Father Dave. Ama naman ka na po? Ay, napasunod na sana? Okay po. Apo. Masunod na palang kaya si Father Dave na pinagalat na nagtambay kaya hindi ka subago ni na medyo aloy si Father Dave kung garing masabay siya digdi sa prosesyon tabi BP. So kung Jesus Sentenciado ang GD, Dowens, number 17 pa lang. Ano, number 17. Opo, nasa 17. Tapos yun yan nasa pan 18 na, kung totoo na sa inutan pan 19. Oo, nag-agad mo na yung dispensa si Father Dave sa habang nagpo-prosesyon, mapangarad ini. Tapos pagbalik na sana siguro, kapag natawan pag may kumakaskas na BP, pagpasok ang mga imahan digdi sa satuyang magayon ang pagluwin sa mga kwan, ano, sa mga pagkan. Mas pala palang pagdaing burak, ano? Oo, mas magayon digdi. Pag wala ki burak ka BP, naiiling mo talaga mismo so color mismo o kaya kung so magayon na imahin ka na mga pinagpapaso digdi. Buda naiiling so agaw pansin sa burak. Ano? Agaw pansin kaya pag may burak eh. Correct. So ngunyan, focus ka lang talaga sa mga images? Oo, mga puro plantita lang pati ang mga nyaraon. Plantito-plantita ang nakapalibot sa mga imahe na nyaon sa satuyang kinamumugtakan. Yes, thank you Lord ha. Ara mo Lowens, habang naghahaloy ang feed na Chief Technician Bonjing Tanay dyan sa area. Naglilinaw? Ayun na yan tabi BP. Kataning ko sindangon yan. Kataning mo? Kataning ko sindangon yan. Kung ano ang nahiling mo dyan, iyon ang satuyang pinaglaladawan. Panbaga ini, so napadung ka lang sa itong kakurangan. Roger to the tabi BP. Ngunyan, yaw na kami digdi sa pang 20 na imahen ang pagpunas ni Santa Veronica sa Pandok ni Jesus. Si pinagunambitan ta baga kasubago. Iyon na ini anyaon tabi BP digdi sa samuyang inutan ni Chief Technician na Bonjing Tanay. And talagang day mo man mapugulan talaga na wala na ni social distancing. Nagpaka-face mask man kadaklan. May imama na day naka-face mask. Pero hindi sa tuyang kinamumugtakan talagang wala man ni na distancing. Tapos talaga rin paro. Nailing ko din sa video ni Chief Technician. Kuwag grabe. Correct. Rosohan. Excited lalo na sa mga aki. So nasa gilid kang tinampo. Nasa gilid kang tinampo kami. Kunyan pinag-reparo mi, mag-inibungan na tinampo talagang dagsaan na mga tao. Papatunay na talagang pagtubod dahil mapupugulan, maski na nga ni nasa katahawang kita kan patakot kan pandemya. Yes, totoo yan. Ito observation mong yan. Mas may pandemya, mas makusog ang pagtubod sa mahal na Diyos. Correct. Para sa pandemya. Tama lang. Nga ni bagakan mga nakahaging aldaw, may mga nagpupuros nga ni sa Facebook, political rally nga yan, natutugutan. Paano pa sa prosesyon? Correct. Kunyan, si Santa Veronica na, pang 21 na ang yaon digdi sa Satuya. And mga poko mas o menos, mga
ano pa tabi BP, mga 19 pang paso ang pinag-aalat bidigdi sa Iyo. na maubos, asin makalibot digdi sa Legazpi. Masunod yan, sabi mo na mga babae sa Jerusalem. Ayan o, yan o. Now, Apat, Santa Veronica ba galing nailing ko digdi? sa Santa Veronica, inot ito. Sumay pandukan sa tuyang kagurangan, di ba? Ngunyan, so mga babae na sa Jerusalem, Yan. anyaraon digdi, sa Jesus sa tinan mga babae sa Tulo. Jerusalem. Tulo pala nini. Parang tabi dyan, Madel. I-check ko na sa pinagsin mo sa kuya. Parang pangaran niya. Warang mga pangaran, Oh. wara ining mga pangaran. Baka si Sige, baka si Sarah Tricia, Sarah Jean. Ito, check ko duman sa may pigsin mo sa kuya. Madali lang. Kung bakit kaya o duman. Roger to that. Sige, go ahead. Ngunyan, nasa kay Susana, Santa Susana de Galilea na kami. Ayun. Pang 23, Susana de Galilea. Iba pala ni naarog kay ni Tabi BP. First time pwedeng mahiling digdi. Medyo malabog kayo warin sa text sa video. Mga babae. Yan, digdi sa mga babae. Kailan malabog na ka mabasa. Iyo. Oo, digdi kaya. Habang nagdadakulan mga tao, talagang nagpo-profit digdi ang signal lalo na sa internet transmission. Okay. Pan 24 na kami Tabi BB. Ang ikaduwang pagkadungkal. Nakakulor red ini sa Iso Cristo na kuruba sa naana krus. Tapos nyaroon digdi sa mga devotos na nyaroon digdi sa satuyang kinamumugtakan. Tapos sa mga turot at daod, makaulay ta sa mga iba banta yaraon man digdi Tabi BP so mga grupo na sa Romitan tapos nara Kapitan Ibi Biglan Barcelona dan Santo Cristo. Santo Cristo, good kasabay dyan? Okay. Tagtaod na duman siguro kita masabay. Yeah. Tagani ng makaulay taman si Kapitan Ibi Biglan Barcelona. Tasin na kaya gari di pa manahaloy na mag-join Tabi dyan, Lowens. Dai pa man. Di pa nahaloy eh. Dai pa. Yeah. Pero ang mga tao digdi na nagtasarabay talagang nagpapangaradji tapos dahil man digdi masyado kay baka kami nagpapakandila. Pero talaga nga manunutara na maliwanag digdi sa Legazpi. Dahilan ka na mga santa na baka niyaon digdi sa satuyang kinamumugtakan. Pang 26 na kami kay Santa Martana. So yan Tabi VP. Okay. Sangon yan padagos na prosesyon. And so far salamat sa mahal na Diyos. Matuninong maski matawo digdi sa syudad kan Legazpi. Okay. Mga dagdag na bareta, halidigdi sa luwas, mabalik na lang kita anytime. Ako po si LBB. Thank you, Lowen, sa report hali dyan sa luwas. Yan po naman sa Albay District na stuck si Attorney Christine Longabelat. Actually po, kuangkol ko sa ngunya na bangi, kaya lang na traffic duman sa may Albay. Close na kaya, para po duman sa may mga bihikulo, ipaistorya ko na muna kay Attorney Tin, so sitwasyon close traffic sa Albay District, Tabi talaga ngunyan. Budad sa may Legazpi Port. Hello, Attorney Tin. Good afternoon, good evening. Hello, maray na pagkabanggi VPN. Opo. Asin sa satuyang mga paraan tabay. Yaon ako digdingon yan sa barangay 4 kang Sagpon Albay kung sa indakol na. Ang na-stranded na mga behikulo asin dakol naman ang nag-aabang kan pag-agi ka na prosesyon. Dakulo ng tao digdi VPN sa gilid kang tinamko, mga nakatupaw, dakulon manaaki. So mga hali naman sa daraga para tayo mas stranded asin na madipisilan mag-agi na sana sa bagtang asin na ang lusot VPN sa Washington na iniana abiso kan sa tuyang mga barangay tanod digdi sa barangay 4 kan Sagpon na asin na barangay tanod Nilo asin barangay tanod Jeronimo. So mga hali naman sa Legazpi sa Washington na sana daa mag-agi asin luwas na ini sa bagtang naman. Tama. Ang guna-guna sala yan na dyan sa may location mo sa may barangay 4 hanggang duman sa may City Hall. Hanggang duman sa may inutan baga kang kang dating STI building. Yes, Tabi yan, di ba? Sarado ang tinampong yan. Hanggang duman sa may Patsunapal. Yes, VPN. Sarado ang tinampo. Yaon ako digdin mismo sa barangay 4 kung saan sinarado sa tinampo asin dakulo na ang na-stranded digdi. Opo. Kumusta? Ikapirang paso na po siya sa may Matabi, Attorney Tin. Yes, VPN. Opo. Ano nang paso po dyan sa sampangan mo ngunyan? Wala pa
VPN, tiga-alat mi pa na mag-agi digdi sa posisyon. Ay, Wala hayop pa digdi so. iyo palan mananggad. Taara mo, paghali sa katedral, maikot anduman sa kabisado mo Marquez Street, tabi Tula-Tula area. Yes, Tula-Tula, VPN. maaga naman sa Tula-Tula, paikot duman sa may Barangay 13. Maluwas iyan duman sa may ano nga ning street ito. Duman baga sa may haranis sa inutan kang Patsunapal. Pag-agi duman, maikot tingdi sa may likodang kang ano nga ang grocery na lakula diyan tabi Attorney Tin. Ano nga ang grocery anig di sa may likodang kang Bigs. Robinson. Robinsons. Magyan sa Robinsons, pagi duman sa may Cat College, sa baga sa Ampangan, maluwas tigdi sa may Saudan, sa ka maabot sa imo. Sa ka Yes, maabot sa VP. imo. Oo. Pag yaw na digdi VP sa prosesyon, maagi na sa Rizal Street. Yes. Sa Rizal yes. Street, hali sa Rizal Street, maagi digdi sa Barangay 4, asin madiretso sa Lerma Street, Oo. dangan patiring na sa Katedral. Totoo man ang God. So, hanggang mo niyan, dahil pa dyan sukan, so pinakapayo, ano, harayo pa ito. Wara pa, dagita pa na iling VPN. Mag-isaro na paso, wara pa digdi sa Barangay 4. Iyo. Kumusta ang tao Pangkapon. tabi dyan? Kumusta ang tao sa location mo? Dakulo na tao, VPN, dakulo na naman na aki. Mga naka-face mask man, tinda alaga daw sa social distancing, dahil talaga na obserbaran. Yeah, o di ka maghiro dyan ha. Standby muna tabi Eternity na. Di kita maghiro dyan. Ta si Angel, Yes, apotong ko kay Angel kung hain na so ano nang paso niya sa may kinamugtagan sa Sampangan Cathedral. Angel? Yes, VPN. Angel? Hello, Angel? City. Yes, kumusta? Anong paso na niyo sa may Sampangan mo? Ikapira na. Actually, VP, nag-sage area ako. Nauna ko digdi sa may Governor Street. Hindi po bagay ni sa likod ka na Robinson Salbay. Kung sa ina, niyaw na po digdi VP, Oo. primerong paso. Yaw na dyan. Yaw na. Yes po, VP. Digdi na po sa pagkakali ko sa may Dole, Bicol. Dole. Oh, Attorney Tin. Arani naman sa sige. imo siguro mga kompay iyan, siguro mga 45 minutes pa to 1 hour. Yes, VP. Dakulon nga ni naghahapot kung hain na da. Oo, tayo pa lang duman sa aram mo sa Dole office, regional office. Yes, VP. Yan pa lang duman, so pinaka-primero tayo. Oo, so medyo may distansya pa yan. Siguro mga Salamat alas kay 7. Angel Mustasa ta na araman ta na kung hain na su Yeah. prosesyon. Okay, sige. Madali lang ha, Abituan Angel. taman VPN, Yes, so VP. mga maluwas pa ta na sa indang mga harong na magdaranin payong pa makulimlim ana sa tuyang panahon digdi sa Albay. Ay, sus ko. Sana day mag-uran na di. Sana day mag-uran. Yes, Sana day VP. mag-uran. Okay, sige. Balikan ta ka tabi ato niya. Balikan ta kapag abot yan sa mesa mo. Text mo lang ako ha. Yes, VP. So yan ang sa tuyang sitwasyon digdingon yan. Sa sakuyang lokasyon, inisikos ni Longgabella, DCGB. Thank you so much mga tugang Attorney Tindong Gabelan sa tuyang partner sana ngunya na banggi. Yan ang na-stuck siya duman. Ilan po sa traffic. Angel, kumusta na dyan sa mesa mo? Yes, good evening, VPN. Good evening sa tuyong tagapag-antabay. Ang exact location ko, niyaw na ko digdi sa Ampangan mismo, Arco, Barangay 16 is Washington Drive, Legazpi City. Kung sa Ay. nga ni VP, nasa Ampangan ko na mismo. Itong mga pulis na nagsirbing marshal Oh. and natatanaw ko na VPN, primerong paso digdi. Medyo maka-successful VPN na bulos ka na ini o nga proseso na ini. Pero bago ako duman VP maghali sa may Albay Cathedral, nasa 30 pa lang po na paso duman. So we are expecting po na 19 pa pong paso ang yaon duman. And sa nguyan VP, ang lokasyon tarigi medyo matuninuman po VP, nakabantayan mga barangay tanod, ang mga aagihan po, may nakalag na mga barandili at ang aning masiguro man na naining mga maaragi ang matatauanin dalan tabi VP. So far po VP, sa pag-observasyon ko po ang mga naghahalat di sa gilid kan mga tinampo nakasulog man po ning face mask. Opo. Nyaw na mga aki, ang mga bado sa mga gurang ngiraon po digdi VP. And maringan ingunan VP sa subag nabanggit ko na medyo nagtuturo tagit ingunan po matuninong ang panahon and so far po VP matuninong man po digdi sa palibot and nahihiling ko man VP na
ito pong mga nagsasarabay, talagang nakasulog po sila na face mask, although day na po nasusunod itong social distancing. Pero ang pinaka-importante po, baga VP, itong naka-face mask sinda. And medyo okay man po VP, nakataltag po ang mga personalized ka na Philippine National Police. And nahiling ko man po dito sir, ang mga personalized ka na Public Safety Office. Very good, very good. And yung ano po VP, nagtatarabang-tabang po digdian mga barangay official, mga barangay tanod po, digdi po sa Kuyang area. Yes, opo. Okay, so medyo kwan pa ha, halawig pa yan ha, na Yes po, VP. mong yan, pasiring duman sa lugar na ito. Okay, sige Angel, ga pa? Ayun, medyo mahina ang audio Angel, pero may distansya ka kidita. Opo sir, medyo marani ako sir duman sa Sige daw, nagtataram na nasa imahen, ibong... anong pasong nasampangan mo niyan? Nasa ampangan ko po ngunyan, wait lang VP, marani ako. Ini po VP na ang paglaog ni Kristo sa Jerusalem. So first Ini po, paso sir. yan, so primero yan. Opo sir, ini Diba? po ang Primero primero digdi. Oo. Nauna po sa digdi sir sa may likod ka na dakulang grocery po. Ini po Yeah. nauna sa digdi. And duman po sir sa dulo, medyo huruhalawig po ito sir na bilang duman kan mga paso na nagahalat pa pong makahali duman sa may Albay Cathedral po. Okay, okay. Sige. Opo. So far po VP, ma-change naman akong location para may update naman po itong sa mga nagaharalat po na nakatabay o na nagahalat sa luwas ng sa ilang mga residensya kung hay na po itong kaso. Yes, yes. Okay. Kaibahan tabi pipidigdi si Kuya Boy Mata sa mobile and si Jean Fulgar. Hahapitan ko na po VP si Ate Tin para may kaibahan na siya. Totoo. Okay. Apo VP. Sige. Ini po sa Angel Mustafa ni CGB. Thank you, Angel, sa report. Halip po dyan sa Albay District. Nag-antabay po si ni Attorney Tin, dumadigdiman tugang sa may kuwan, ano? Sa may Albay District, may kilaraman dyan sa penitential procession man sa may Albay Cathedral sa parokya po ni San Gregorio Magno. Kumusta ang tadaw ang first district mo niyan? Yan naman si Jomar Bien. Aramon tadaw ang location niya. Jomar, exact location. Good evening. Salamat BP. Exact location ko is Orlando, Mount Carmel, Paris sa Malilipot, Albay, Tabi, BP Henry. Yeah, okay. And ang pinaka-exact kong location is Kanto Kang Arellano and Babini Street. Ang procession nasa nag-aagi sa Sakuya ngunyan. Ini nasa primero pa sa ining tiko. Ali sa simbahan, pang 10 o pang 9 na paso ini. Dasukuno ng tawo ang problema tabi BP inuran kami digdi. May buminagsaksuran. Buminagsak although bako ban makusog na oran, makusog na tagiste maluyang oran. Pero kung day ka magpayong tumtum ka talaga sa tubig. Pero reparo ko sa mga nagsarabay sa procession, may mga balon man na payong sa iba. So daing balon, magpa-oran talaga. Naglakaw sinda. Day alinta ng oran. Siguro parte naman ini kan sa indang pakidumamay sa sakripisyong pigaging kasatuyong kagurangnan. Dasok na maray ang tao. So gabos na uminagidigding paso. Ang sa mga primero, ang linyada is tulo. Tulong linya sinda pero pakalapos kan mga ikatulong paso dahil ng linya tabi Henry dasok na sinda although ining sa pagkakataon na ini nasa pang-10 paso na putol tatanawon ko daw duman sa orinutan ko nga naputol ko di makusugo ng oran dumukit ang maraydig di grabe ano pero di sa Albay District mo sa Daraga area and Legazpi di kami nagbagsak ang uran tabi di Joma pagkasubago pagpun BP di managuran pag siguro mga pirang minuto pa sila nagpunsoran digdi kasubago pagpun nagluwas nagagidig di so apat na paso di panaguran dang nagluway-luway na nagtakdo hanggang sa kuminura ng talagang tunay. Pero baka man grabe ang kusog. Kayang kung isipon mo na sana so pigagihan ni Kristo kaya mo magpaoran. Iyo baga. Ako pa man arog kang kahit kampanong nga nagihan niya mga gapo bulod. Di ba? Gapo ang pigpasan niya ang cross yan para simpleng oran. Kumparado sa procession kan Miyerkules, sarayoon ang bilang kan mga nagarating dirta itong suka nakalis na Miyerkules iba sana sa procession itong sa mga pamilya kan may sadiri kan paso pero ngunyan dahil na talagang
inibahana inikan tao dahil mo mapagulan na halos durukutan na sinda bipin makayon lang digdita nagpaka face mask panggiraray sinda Yeah. na sa Sarabay. Pero sa agihan dakulo na nagharalat pa so dahil na nagiriba sa posisyon nagiriling na lang tabi ni BP Henry. Yeah. 25 ang total na paso ngunya na sa ika-10 itong uminagilig 25 ang total na paso na ipoprosesyon mo niya kaya piglalaw man niya ito na puro halawig patabi ni BP Henry Yeah. na prosesyon. So minagis ako so pang 10 diretso na naman ini dasok mang giraray kitawo ang nag-iiribadig sa prosesyon sa Our Lady of Mount Carmel Parish sa Banwaan kan Di Malilipot. naman, pero kumusta ang kaso kang COVID-19 sa Malilipot? Garo dahil naman, ano? Dahil ng kaso digdi, haluyo ng dahil kaso ng zero COVID case sa na yan, Banwaan di ba? kan Malilipot. Zero case na sa Malilipot. Zero case, haluyo na. Kabangang taon na siguro na dahil kaso Pero digdi kan na-observe pa COVID. ang pagsulog ki mask o social distancing, whatever dyan? Oo, actually ang mask ang mask talagang pig-observer pa sa Banwaan kan Malilipot. Okay. Especially din sa procession. Pero ang social distancing dahil taman na iwasan yan eh. Yan ang yan talaga marang maski sa ini yan ang malabo mangyari, di ba? Araw kayo ni naguran Pero sa sarong mas matindi payong. Ano? Araw kayo ni sa naguran sa sarong payong tulusin din nagsusuruno. Baka sarong pamilya, okay lang, di ba? Malamang, Sarong pamilya. malamang. O kung baka mag-ilusyon. Okay. Pagkabuyog ba ni Santo na? Okay. Bangon Sige. sing paso, so krusifikado ni so kurpasa ni Yesu Kristo ang cross. Bangon sing paso nag-agit sa tuwing tagod. And gusto ko sabihin may mga 14 pang paso ang pigilala o matang maagidig sa takuyang tagod. Okay. Yung BP Henry ang mga sitwasyon digdi sa Banwaan kan Malilipot, Our Lady of Mount Carmel. Jomar Bian, DCGP. Thank you, Jomar, sa report live from St. Mount Carmel Parish dyan po sa Malilipot. Standby muna, Jenny, ta si nakasunod si Jimmy Nasalita, hali po dyan sa Kamaligalbay. Jim, kumusta na dyan? Kumusta ang panahon dyan, Jim? Salamat tabi, BP. Sa 34 na mga paso, anyaw digdi sa laog na sa nakang compound ka na simbahan, tulo na sa natabi, BP. Mater Dolorosa, dahil ko na iling-ining sa Romadiklom. Dolorosa, Mater Dolorosa, may Dolorosa. Iyo. Pero pa, may, anong ngaran ka, dahil ko na babasa, Madiklomo. Kaya, Jimmy, pangultimo. Mater, o kapusin ni Mater Dolorosa? Para Rio. Para riya sine? Siyan sukan, si Mama Mary na nagmukha. Ngunyan, ang karahayan di kita, makaskas ang dalagan kan prosesyon tabi bibita, kumpara kan mga previous years, ikuanin Station of the Cross. Gustong sabihin, kiki sa agihan kan prosesyon, sa mga gilid kan tinampo, nagpaparangaji pa, ipipundungo na ining mga imahen, tapos nagpaparangaji, ngunyan, binunas na ito tabi bibi. Okay. Tampi naghahabol ligdi, so ining panahon na baka bumagsak kanuran, sasakubo nining mga nagsasabay sa prosesyon. Kaya marikas ang dalagan kan prosesyon ligdi, and pagkatapos kay ning makaluwas, haros tapos na, mahalat na sa nang magbaralik itong sunahinot, and terepuasanan, susunod ka ning activity, tabi bibi, mga alas 9, sir, excuse, sa simbahan, anong masunod activity pagkatapos ka ning prosesyon, sir? Pagkatapos ka ng posisyon, mga alas 9 kibanggi, guwakan solidad. Solidad. So pagbalik ka, sa pagsabatan ni Maria sa pagsabat, pagbalik. Ang prosesyon mo niyan, pabalik na ang sistema, counterclockwise na dalagan. Counterclockwise po. Pira po, ang niyan 34, pira po ang masabay sa solidad ng mga imahen. Mga 7 siguro. Anas na yan imahen, mga babae. Mga babae. Opo. Pangalan to, sir? Mga lalaki, si San Juan Evangelio, kasabay pa man. Pero dito na sa nang taon nagsasabay dyan, ano? Kung minsan, dakol pa man. Ano yan? Totoo yan na sabi nagpakabiti, sir? Aday man. Oo. Ano agyan hindi pala, counterclockwise, kayo nang inagyan niya? Ayun po. Pangalan to, sir, sa DCGP kaya kita Dr. Leo Noiles. Dr. Noiles. Okay, thank you po, sir. Salamat. Okay, so yan tabi sa mga nag-assist rin ni Tabi BP, mga nag-serve digdi sa simbahan, aktibado sila digdi sa
pagreparo kay ning dalagan kan prosesyon. Karahayan din kita. So mga pulis, sa mga barangay tano, di ararimo, sasabihan nito ining mga tao digi, napakarayon ang pagsulog kan mga face mask na BBB. Although ining social distancing, talagang mas kisain, diyan dahil na susunod na totally, kailan nga nito sa kagulpihan kan mga tao asin diboto kaning kada imahe na pinagpoprosesyon mo yan. Okay. So yan, nabibipian sa tema dagdag na informasyon halidigdi sa Kamalig Paris St. John the Baptist Church. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy from Kamaligalba. Jen, madali ng Jenny ha. Dahil ka maghiro dyan, Jenny. Tao kilang yan, naka-standby yan sa tuyang cellphone dyan. Balikan ko lang si Lowens. Tagari, so, pangultimong parte kang prosesyon sa St. Rafael. Tapos na sa may simbahan mismo. Lowens, tapos na Yes. sa pinakapangultimo? Oo, tapos sa tabi BP Henry, digdi sa tuyang kinamumugtakan sa may Pasat o kaya sa may Brentera kan St. Rafael de Archangel Parish. Asin ngon yan, so pinakang huring pa sa tabi BP, yaw na digdi sa may Albay Doctors Hospital. Tapos maliko ini tabi digdi BP, pasisiring digdi sa may Jimby Baga. Tapos makaliwa siya sa malaog siya sa San Roque, Legazpi City. Maluwas sa Calle Siping, maluwas na Bonot. Tapos mapagtaso na ining Peñaranda Street. Maliko naman patuo digdi sa Maywakis, diretso Orosite. Tapos mapasiring naman siya digdi sa Ayala Malls. And then patuo tawan. Okay. Sa public market. So, mahalat namang kita Lowens kam pinakapayo na palaog na dyan sa may San Rafael. Tama? Roger to tatabi BP. Okay. Sa mga so payo ka na prosesyon niya sa San Roque area pa sa nasa Calle Siping. Yeah, okay. So para as per Public Safety Office sabi BP second kay Abigot ang Ayan Montforte. Ining nahilingon niyan kan sa tuya ng mga viewers sa Facebook. Ini po mga tugang so entrance kang St. Rafael Church, ano? Roger to that. Waiting po so sa moyang technical team sa tuyang live sa Facebook na bumalik giraray so pinakapayo kang pinakaenot na paso. Roger to that na PPP. maikot sa may kwan. Lowens sa Ramosa ano tabi sa pinakapayo niyan kung may feedback ka? Ang feedback sigun kay Sir Ayan Monforte ka na Public Safety Office na kaulay tapas sa nangon yan nasa bandang Calle Siping na tabi BP. Calle Siping. Kan San Roque. Pero may nahihiling na kita. Nakaikot na sa sentro tabi, Lowens? Nakaikot na diretso mo na digdi sa may Jimby area, naglibot sa barangay San Roque Main, tapos nagwala sa Calle Siping, tapos pigbabagtas na ngunyan, o ninatatanaw na tao ni kita sa Huring Paso. So, pinakang primero siguro ini tabi BP. Iyo, sa pinakang primerong paso ini sa pinakang payo, nasa barangay Peñaranda, PNR Station. So, pag-abot yan sa Peñar, ano yan? Di ba ma-right turn yan going to Orosite? Orosite? Oo, totaba ka dyan tabi, BP, going to Orosite. Halawig pa? Halawig pa ang ibabihan kay ni. Papasok kay ning sa tuyang kinamumugtakan. And so pinakampayo na aasistiran ni kan Philippine National Police sa nganin ng aranoan mga tao i-control. Kasubago, day kita nakapenetrate duman kara Sir Romitan, boda kara Sir Ibig Glen Barcelona. Nahiling ko kasubago sa paso ninday. So may PC na may pangharang sa gilid dang day mga urumul-umul sa mga tao na mapasiriring digita BBP sa tuyang kinamumugtakan. Pero uni na nagdadangadang na nasa may na inita BBP digdi sa may Kanso Hall. Ano daw? Kanso Hall. Ano di kaya i-zoom in na rading? Rayo pa sa Central Rafael, ano? Di kaya i-zoom in? Arayo pa? May distansya pa? May distansya pa. Tamali ko ining Orosite. Mapa-public market pa. Modern kita kikuan? Modern kitang camera sa masunod na so maski 1 kilometro kaya i-zoom in. An magayo nun? Sa drone? Iyo. Bada, ayan. Mapagal bata Biyernes Santo, pararambugan niya kang Biyernes Santo. Okay.
Sige. And pagka-public So, siguro, market sa Luis, BBP, palagi dyan sa may kanto, yung baga na paliko sa Orosite, gari ka makakaya naman. kaya naman. Kanto yan kan Albay Doctors, di ba? Kanto Kanal by Doctors. Oo, Kanto kan Albay Doctors. Okay? Oo, Sige. sangon yan, yaw nakita sa may payo na naman ka na prosesyon ta naglibot sa San Roque. Pagkatapos kay ni, yun na nga ni uliton ta, mapapasiring digdi sa Orosite, sa main Orosite area, pasisiring sa public market, tapos pasiring naman ni Tabi BP dyan sa may Dunkin Donuts, baga sa may Ayala naman. Yeah. Maliko naman siya patuo sa Lapu-Lapu Street. Tapos Yeah. oo, ay sa Rizal, tapos mawala naman siya sa Lapu-Lapu Street. Tapos maluwas ini Tabi BP, digdi sa may St. Ellis baga, Rizal Street naman siya. Yeah. Tapos pabalik ta digdi sa St. Raphael Parish. Yes. Ako sa Oo. ko ka ang Tabi Lowens, baka mga more than 30 minutes pa yan eh. More than 30 minutes pa ni BP. Pero makaskas ang Makaskas man ang ganda, no? Makaskas. makaskas ang paso digdi. Oo. Mapuarog kan mga nakaaging taon sa pagmomonitor man yato kan mga nakaliis pang panahon na talagang iabuta didi ki matanga Iyo. na paso, pero digdi sa tuyang kinamumugtakan medyo talagang mga date lang na minuto na pinagdudurar kay ning pagpaso digdi sa Iyo. tuyang kinamumugtakan. Pero kaya ngunyan lubaga Lowens, limitado so nagsarabay sa prosesyon. May bilang lang yan eh. Roger to that. Ano dango kuya na? Sabay mo? Oo, niya na sabay sa kuya tabi BP sa inutan. Matraka yan eh, di ba? So mga ako like sini Oo. na nagpaparibok kay ning sa indang Matraka. matraka. Okay. Tapos niya ang digdi sa mga lay ministers. Tapos niya raw naman sa mga kapadian nagpapangaradji digdi sa satuyang kinamumugtakan tabi BP. Okay. Roger, so yan tabi BP. Taon ni naman sa primerong paso so paglaog ni Jesucristo sa Jerusalem. And sa mga iba pa pinagalaoman pa nadigdi na ini sa may kanto sa Peñaranda Street tapos pasisiring sa Orosite. Yes. Yes, Okay. makadagdag na bareta tabi BP. Hali digdi sa luwas siguro ibanan ko na ining payo. Tanganin ng Sige maaraman daw, kan sige mga daw. barata bay tapunaay na kami. Yeah, okay. Makadagdag na bareta ako tabi si Elvis. Salamat Lowens live hali po diyan sa St. Raphael Church hindi po na video feed na sa indong nahiding ko niyan sa moyang Facebook mga tugang so mga nagadangog ko niyan sa radyo ini po ang entrance mismo kan St. Raphael's the Archangel Church digdi po sa sentro kan Legazpi. Tabi medyo yan mo nang pinahilinggan sa moyang chief technician day pa po nag-abot so ikaduwang parte kang parada na natapos na digdi po sa samuyan na kinamugtakan. Okay, so balikan ta muna si aramon ta daw ang sitwasyon sa Santo Domingo Albay. Kaya pa po si Miss Jenny Balyaran. Jen, maray na banggi, kumusta diyan? Maray na pagkabanggi, Viper Henry, maray na pagkabanggi, nagabot sa mga parantabay, tama ka dyan, live kita ngunyan digdi sa Banduaan, tang Santo Domingo, Special Methodist sa St. Dominic de Guzman Parish. Yep. As in, ang pagkundusir digdi kang penitential possession. Kung sa in, dati, 21 sana na pasos ang nagpartisipar. Ganyan, after 2 years, nagkaigwa na po kita ng 38 pasos. So, nadugangan si Henry. So, kung sa ibang lugar, limitado ang nagpartisipar sa prosesyon, alaga digdi sa Santo Domingo, Nano Taranta, VP Henry, na dahi nagpapugol ang mga tao sa pagdebosyon. Kasi tangani makapagpartisipar sa siri na aktibidad ngunyan na Semana Santa. At ngunyan, VP Henry, makakaibahan ta ang satuyang Parochial Vicar kang St. Dominic de Guzman Parish, si Reverend Father Numer Balmaceda. Good evening, Father. Yaon po sa ibong nalinya si VP Henry Maceda, live sa DCGP. Ay, hello, good evening, Sir Henry. Maray na banggi po, Padre. Kumusta po kamo? Kumusta bang prosesyon tangon niya na banggi? Ay po, okay man po, very matuninong man po, since asaptabang man po kan mga LGU and other departments po. Nagkaigwam po nin mga magayon na kooperasyon ang Lambang Saro. So we were able to facilitate so smooth flow kan sa tuyang procession. Yan. And since we every pasos are just limited only sa mga tagta 20. Ay, very good. Sa mga tao, so gusto na magsurunod, nagiriling lang sa gilid. Then so ikaw, duman na sa pinakadulo na sinda. Pero they have to observe social distancing and
talagang health protocol pa rin siyang wear to mask pa rin po. Iya. Pero pong paso ang kasabay tabi ko niyan, Padre, sa procession ta. 28 po, nagdugang po, 38. Iya. So, Opo. dakol talaga ang na mag-participar mo niyan since ito talaga sa time na parang panata na ninda. Kaya talagang mga pamilya coming from different places talagang galing sa mga ibang lugar na nag-uruli na mga nag-aataman kayong mga pasos nag-uruli because of the celebration of the of this Opo. Holy Week season. Kumusta pa rin assessment mo po? Ako, berang sarong laiko. Sa iling ko, garo man napugulang kang pandemya ang pagtubod kan sa tuyang mga kababayan, ano kan mga Catholic faithfuls. Ano po sa iling mo? Siguro po sa ruini sa pagpapasalamat man talaga sa Diyos because may realisasyon man ang mga tao about what had happened 2 years ago. Correct. Ano? Correct. So, nahiling ninda talaga na ang gabos ng mga bagay sa kinaban. Bako solusyon. Because the whole country, the whole world talagang stop during COVID-19. Yeah. So ngayon talaga mas nahiling ninda na talagang pag binuo talaga kan Diyos, talagang mangyayari. So, siguro because it's a realization para sa inda na talagang they have to acknowledge and talagang ngayon magirumduman ta na ang Diyos sa tao kaining kasaganahan ta sa buhay na ini. Yes, in fact po, kada ko talaga kung nahapot kung natasin na masabay, buwan nagsirimba pirmi kang ngunya na si Mana Santata, parte kang pasasalamat sa mahal na Diyos ta, nagkulpa ki supadago sa mga kaso kang COVID na po sa satuyang lugar, tabi Padre? Iyo po, yan ang naging, yan din po sa mga panata ninda, bago sa dagdag na panata ninda talaga yan. And sa mga panata talaga na nakakahuron ko ng mga lay people, is part of this procession talagang panata nila is to pray not just only for the COVID-19 na mawara, but stop war and have peace, magkigunan ng katuninungan sa Ukraine and Russia. Correct. And other countries who are talagang nasa brink mo niya na naman ng pwedeng maggera. Iyo baga. Ito sinasabay man ninda talaga ngunyan because talagang everybody would want peace talaga. Nahiling na ninda na bako lang sa kagadahanan talaga, kundi ngunyan din hinahampang na naman kaining bagay na ini. Kaya yun man nasaro sa nadagdag nila sa mga panata nila. Magayon po. Padre, anong oras pang solidad diyan tabi ng Banggi? Diyan sa parokya mo. Anong oras pang solidad diyan na Banggi? Mga 9 o'clock po siguro. 9 o'clock, oo. Okay. Sa Easter Sunday, baka po pwede mo na gusto mong i-announce sa mga nagdaranggugunyan, anong oras po sa tuya na Easter Sunday Mass diyan po sa Santo Domingo? Ang Easter Sunday Mass po will start at 6 o'clock in the morning po. And then susundan po yan ng 8 o'clock in the morning. Tapos po may baptism na 10 o'clock. And then, paghapon na po is 4 o'clock in the afternoon po. I see. Di po ka mo dyan kaso traditional na nga sa lubong o itong saklot, tabi, Padre? Di pa po inalaw digdikan sa tuyang mayor ang salubong po. I see. Okay. Anyway, importante sabi nga kan mga nakaulong, importante mas kiwara kayan, importante ang pagtalagang masusi na pagpangaji sa tuyang kagurangnan. Opo. Okay. Padre, salamaton pong maray. Salamaton po. Ayo po. God bless Sir Henry and have a blessed Holy Week season. Salamaton po, Padre. Likewise po. Salamat po. God bless po sa gabos na nagdadangog sa Indo. Yeah, thank you. Thank you po. All right. Jenny? Yes, yan po, Libre Henry, si Father Numer Balmaceda, sa tuyang parokyal by Si Primo? sa Santo Domingo. Primo eh. Primo mo? Balmaceda baga? Balmaceda. Kaya pala, Libre Henry, medyo may kawig kong gawa. Bay na pag-unang bita. Basta mag-primo ka, Balmaceda. Maceda. So, ngunyan sabi Libre Henry, so ruta digdi sa Santo Domingo, nakaabot na sa pinakainat na paso na sa pinakapayo kaining paso nakabalik na digdi sa parokya. So, ngunyan, inabot maning harot. Diba? Aram mo nakatuwang may certain number of individuals ang masabay sa prosesyon, di ba? Actually, Viper Henry, igwa ning limitado. Limitado, correct. Maparticipar ko talagad. Correct. Dahita man tabi Viper Henry na hiling na kada kaso 20% lang. Kumbaga, dahita na pugulan sa tao eh. Pero nanotaran naman girari na. Correct. Yaon man girari, sabi nga ni Father Numer, nakasunod man girari sinda sa health protocols na ipigpapoto, which is iyo pigpahiling man girari kang tao na kumbaga, so disiplina. Yeah. No. Okay.
Opo. So, Sige. yan man sana, go ahead, VP. Go ahead. So, di pala niyang kaso traditional na salubong sa Easter Sunday. Correct. Oh. Yes, Pero po, sa pa man natugutan kang Iyo. LGU, digdi sa Santo Domingo, VP. Oh, pero ako nasabutan ko mangkan si Mayor, tapos siyempre baka may rason sila kung nata dahil pwede yung gibuhon. Diba? Correct. At ang mga dahil man nga ni talaga ang nagaharapot na mga residentes ng barangay digdi Santo Domingo, nata ngaya sa ibang lugar tigtugutan na so traditional na araw kae na sa lubong, alagi digdi Santo Domingo. So, iyo po ito sa kasimbagan kong parokya. Saklot. Kaya may misa pala, alas 6 na lang. Sa Easter Yes, opo. Sunday. And after dyan sa gigibuho na misa, igwa man tabi VP Henry ni presentasyon para duman sa kumbaga bako day man magibo sa traditional na salubong, alagad igwa ni presentasyon sa laog kang simbahan. I see. Okay. Opo. So, yun Yes. So, iyo man ito pinaghahandaan mo yan kang parish. Opo. Okay. Okay. So, yan tabi VP Henry ang mga dagdag na Salamat ang impormasyon tabi, hali Sister kita. Jenny. Welcome. Yan na tayo, VP Henry. Ang informasyon, halili kita, Banuaan kang Santo Domingo with Father Nomer. Mabalos po. Thank you so much, Jenny Balyaran. Ang karaw-karaw tabaya, June. Baka malay mo, di ba? Baka may calling ini si Jenny, di ba? Maging madre, di ba? Sister Jenny, di ba? Baka may calling man, di ba? Ako, agar may akong nahiling kay Jenny. Gari may nagpasabong sa Kuya John na garo si Jenny pasisiring sa araw ka na klase nin bokasyon, ha? Ang pagiging madre, yan, tekan sa tuya tabi na katolikong simba. Ano sa mo tabi, John? Okay? So, para duman sa tayo, standby muna, Angel Madala nga, short and di ba? Ini pong nahiling din nung yan, mga tugang na live feed, video feed, mga tugang kang Samuya tabing tropa, hali po dyan sa Saint Rafael. Ini po sa kanto kang Ramon Santos Street, going to Oro site. Patiko yan sa Oro site. Ang Samuyang camera nakaposisyon po sa ampangan kan Saint Rafael Church, nakatutok siya duman pasiring sa Albay Doctors, kaya nasa sabat dahil kaya pong i-zoom in kay medyo harani pa mga tugang kan Samuyang camera, kaya ini pong sitwasyon kang video na may kinalaman po dyan sa procession. Palawag po yan mga tugang sa Oro site from Peñaranda Street, tama John? Haling Peñaranda, nag-turn right po yan, pasiring po sa turn left siya kung naghampang ka sa Inda, pasiring po sa Barangay Oro site. Then from Oro site, maluwas iyan duman sa may likudan kang Saudan. Tama John? Likudan kang Saudan, kan Albay District. Okay, sorry. Likudan kang Saudan kang Legazpi. Likudan kang Ayala Malls. Tama? Likudan kang Ayala Malls. Matraverse iyan duman sa may traffic light, tapos ma-Imperial Court, Imperial Street, kanto kang Sumaysiring, Dunkin, gapunta ka dyan, Junior. Pagkapasabot ba ako na may luho? Pagkapasabot mo sa kaya kwarta, Dunkin Donut, matuuduman, pagtuuduman, pagabot po dyan sa may Shell Station, ma-left siya, turn left, sa Lapu-Lapu, tama John? Lapu-Lapu, maagi po sa may St. Jude, matuo naman pag-abot naman sa may LCC, paduman sa may paduman iyan sa may Kwan, sa may duman ang malikod, paduman sa may Kwan, sa may NBI, ang giling ko di ba? Magi pa naman sa may NBI, tabi, kaya siguro mga alas 8, yaw naman anduman sa may sa pintuan mismo gararay kan Saint Rafael. Okay? Sige na, duman kita sa Albay District with Angel Mostasa. Angel, kumusta na dyan? Angel? Yes, hello, VP. Yes, opo, go Maray ahead. na banggit tabi, VP Henry, asin maray na banggit girare sa mga paraan tabay. Binalikan ko tabi, VP, duman su tiga lulubasan kay itong mga paso po duman sa may Albay Cathedral. 6:45 tabi, VP, kan makahalian na ultimong paso duman. And sa ngunang tabi, VP, natatanaw ko po ini payukan na paso. Nauna po digdi sa VP sa may Vinson Street. Vinson Street. And Vinson sa may Apec. Yes That po, correct? VP. Okay. Sa may Sige. Daddy's Angel po. Sain? Sa may Daddy's Angel. Haranin na bang kay Attorney Tin? Yes po, VP. Haranin na sa barangay ayaw na sa may Daddy's Angels.
Yes po, VP. And digdi po, VP, sa paglakaw-lakaw mi ni Jeannie sa kahalabaan kan Rizal Street, medyo kumpara duman, VP, sa duman sa may inuta na area, madakol dumas-dakol ng tao kumpara po digdi, VP. And digdi mostly ang mga nahiling ko po, mga aki, na may mga daradaran to kawan. And yan nga ni VP, nahiling ko na po, VP, ang paso po, VP, digdi sa may tapat mismo kan Daddy's Angel po, VP. Okay. So far po, VP, area po digdi, mantinido man pong matrangkilo. And duman po, VP, sa loob kan Albay Cathedral, nagpaprepara naman po para sa pagbalikan mga paso po. So far, VP, nasa quarantine area po talaga, VP, ang nagsabay na paso. Sige po sa prosesyon, makalis po ang 2 taon na pagkapinjente po dahil sa COVID-19. Iyo. Kumusta ang tao dyan? Itaara mo ka, ito kang nagsabay ako dyan sa prosesyon. Ang tao dyan sa lugar na sa may location mo, wala to, paano yan? Kumusta ngun yan? Opo, VP. Sa ngunyan tabi, VP, talagang panahon na. Palalaog na su primerong paso po baga duman sa tigtataramong sa may Banyadero po, sa may monumento ni General Pawa. And medyo makastas talaga, VP, na prosesyon. Pero ang ultimo pong paso, tiga estimate ko, VP, nasa may dating STI College pa po ini. Angel, ang konbaga, kahit to, hindi ko igapangon yan ha. Ano yan natin ang pong yan sa palibot? Iguang mga nakabitay na mga ilaw. Kumusta ngun yan? Buda may mga stations yan. Kumusta? May naobserbaran ka? Actually, VP, sa paglibot-libot, may mga stations man giraray, pero bako na ito sa mga ilaw po baga-arog kan dati. So, ka mga nagkakaragian po, VP, kanya-kanya na sa nang padukot ni mga kandila bilang pag-respeto man sa mga nag-aaragi. And magayon mo ng VP na, ngunang ko lang nahiling ini na, hindi po pala na sa mga nagka-aeronauts po baga, may mga angels nakasarabay po sa prosesyon. Ining mga aki po. And magayon ni VP ta, pirang taon po ang day pa rin magawa. Sa inuta na parte yan? Yes po, VP. Iyan kaya mga angels na, kung yung nasa sala, iyan sumaserve sa Easter Sunday, sa lubong. Yes po, VP. Iyan sumakaranta dyan. Buda so itutuntun baga? Yes po, VP. Yeah, okay. And sa mga po, VP, kung ano ba ngayon may maghanap kayo ngayon adult na ngayon ituntun, pwede ka. Kaya ka ituntun. Ma-apply na nga niya ako, VP, kasi sabi kang padi, baad nga ma-route nga sa tungtungan. Okay, sige. So for VP, ang tawo po digdi sa may monumento po ni General Pawa, dagsa po talaga. At hintay na nasusunod po ang social distancing. Pero ang Marina Barreta po, VP, sa Guzman po sinda naka-face mask. Yeah, okay. And medyo hababa na po po, VP, ang kaso ng COVID-19 digdi sa Legazpi City. And medyo halang ko na po ubagaan na vaccination percentage digdi sa mga Legazpi. Correct. So for po, VP, matunin man po ang palibot digdi niya na po digdi na primerong karong digdi po sa ampangan ka na Barangay 6 Banyadero, Legazpi City. Okay. Yan po ang mga informasyon haliligdi sa luwas. Kay Banan si Gina, si Kuya Boy, Ingo Mustaza, Maray na Pag. Thank you, Angel. Ako sigurado ako natatanaw na naman ni Attorney Tin sa may Barangay 4, Sagmin, ano? Ang prosesyon niya to. Hello, Attorney Tin, kumusta dyan? Hello, Maray na pagkabanggi, VP. Nagurabante kita kidiit digdi sa may Rizal Street kung saan nabasbasan naman ang stasyon digdi ka na mga nag-aging sakristan. At nag-agi naman ang mga angel at disipulos. Ayun, okay. So, minabot ng pala niyan sa imo. So, pinakapayo talaga, no? Pinakainot na parte. Pero, dahil pa naghihiro sa ngunyan, ining naiinot na paso na ang paglaog ni Jesus sa Jerusalem. Iyaon pa lang sa digdi VP sa may kanto po baga, sa palaog pa lang digdi sa may highway. Ayun. Sa kulunan man gararay ang tawo digdi VPN sa kuyang lokasyon digdi sa Rizal Street. Marayta na hilingta naman ana
mga paso digdi yarao naman. So madiretso na ini sa Barangay 4, pasiring sa Lerma Street, asin mabalik na sa Albay Cathedral. Okay. So medyo, kumustang hero? Di pa natatanaw so inot na paso tabi dyan? Natatanaw na sa VPN, pero dahil pa sa naghihiro. Okay. Yan. Paano kaya ang tinampo dyan sa lugar? Medyo bako masyadong pantay? Yes, DP. Okay. So, kumusta ang panahon ta? Okay naman ana panahon ta VP, medyo naiiling naman ana ulan digdi. As in, daiman nag-uuran. Yeah. Okay. Sige, balikan ta kataon-taon ha. Tagaro, siguro mga after 15 minutes, 20 minutes yaw nasa may hampangan mo. Copy VP. Opo. Copy. Okay. Mas nakul VP ana tawid digdi sa Rizal Street kumpara duman na sa Barangay 4 kang Sagpon Albay. Okay. So yan tabi VP ana sa tuyang sitwasyon digdi sa sakuyang lokasyon. Christine Longabella, DCCB. Thank you, Attorney Tin, mga tugang from Albay District. Kumusta ang tana daw si Joshua sa Daraga Albay kung natapos na o nangabangaan naman ang paso duman? Joshua? Joshua? Yes, good morning Tabi of VP. Good morning Garrison po yung mga paragtabay. Naging marabes Tabi VP anadalagan kang posisyon digdi sa Daraga Albay. Uni Tabi VP, location kan DCGB News. Yaw nagre-rekito digdi sa simbahan kan Our Lady of the Gate. As in huli na Tabi VP nagdadagadang na ana primerong paso kan posisyon an paso ni San Andres Apostol. Kana nagsabay kita BP sa posisyon, asin talagang nanataran niya to, na talagang dahil nagpapugol ang mga Daragueños na magdibusyon, kunya na Semana Santa, dahil ta sa bago BP, grabe sa tao din sa simbahan, asin kang pagsabay ta sa posisyon, nanataran niya to na mas dakol pa palang BP ang mga nag-aaramang sa gilid sa Tilampo. Kunyan BP yun nagpasiring na rin sa simbahan, sabat na ini ka na mga tao na paso ni San Andres Apostol. Medyo sige nga lang kita BP, medyo talaga mapagal ang pagpasakat digdi pataas sa simbahan. Kasi bago tabi BP, pagsabay niya to sa posisyon, nakaulay niya to si MDRRMO officer Alex Comia at sinasikon sa iya, maugma siya na naging magayon ang padalagan ka na posisyon as in so far BP matuninong dahil sindani na nairestrong anong mga insidente BP. Unita BP, pigbindisyonalan ni Father Oloy Lowenko ana paso ni San Andres Apostol. As in nagadangadang naman tayo BP ana ikadawang paso. Ngunyan BP na pasiring na digdi, nagabot na digdi ana payukan na posisyon, nagpupo na naman maglakol ana mga tao digdi sa simbahan. As in, unita BP, nagabot naman na so ikadawang paso. Okay. Yes, BP, ana paso ni San Judas Tadeo. Ito tabi BP, tigbindisyon na naman ni Father Oloy. As in, manunutaran niya to, BP, talagang nakasumaro ang panahon, nakasumaro ang mga Daragueños sa pangapodan ka na local government as in na Father Oloy na dahil magsabay sa prosesyon, mag-abang na sana sa gilid ka na tinampo, ipadago sa pagdibusyon asin magpangadji. I see. Sabi mo tabi, Joshua, kada abot yan kan imahen tigbibless ni Father Oloy. Yes, BP, yung tadyang nakatara niya to. Pigbibindi siya ni Father Lowenko, kada magtangod sa simbahan. I see, okay. In other words, tama pa kadangog ko sa imo? Nagabot na dyan so pinakainot na paso. Kung sabihon, nakaikot na yan sa processional route tabi dyan, Joshua. Yes, BP, nakaikot na po. Tapos na ini. Unit BP, pantuloy ng paso, nagabot ni BP, binibisyon na naman ni Father Oloy. Kasi sa kalkulasyon BP, mga 30 minutos, 45 minutes. Yeah. Tapos na ang posisyon ni BP. Marabas tabi ang dalagan tini. Yan, good na, makaskas Okay. Okay, Sige. yan tabi BP, sitwasyon mo na digdi sa Daraga Church, Joshua Bino, DCGB. Thank you Joshua sa report. Hali po dyan mga tugang sa Daraga Albay. So, madaling matapos naman Madaling matapos naman mga tugang sa kinamumugtakan ni Joshua ang prosesyon dyan po mga tugang sa simbahan ni San Rafael, sa simbahan tabi ni Our Lady of the Gate Parish. Diyan po mga tugang sa Daraga Albay. So minabot na ikaduhangan ikatulong paso mga tugang, kaya baka matapos tulos yan sa munisipyo kan Daraga. So as of now, kamutabi nagkantabay ngunyan, hindi po sa DCGB, nakatutok mga tugang sa Muya Tabing Facebook Live.
ini po na feed na video na sa inyong nahiling. Ali po dyan sa kinamumugtakan na Chieftain Christian Ramiro. Tanayaon duman si, kaya di ba duman Richard? Yon duman si Jean, si Jean, buda si Trescia niya naman, si Trescia. Si Nika. Si Nika. Okay, si Nika kasi, pero wala ko may aking kay Riba. Paguna ko akin naman. Si Kwam pala nito, si Trescia, o si Nika. Buda si Jean siya on duman. So kaya riba po mga tugang ni Chief Technician Ramiro Tanay Buda so sa tuyang mga pagiriba. So anyway, yan tabi mga tugang ang ang sitwasyon diyan po sa lugar na iyan. Kaya medyo makurukaskas so ibang prosesyon limitado limitado kaya mga tugang sukan so abot, di ba? Limitado so mga tao na pigpasabay sa prosesyon dahil nga sa pandemic. Kaya yan po, so nangyari dyan. Kaya, kung mariparo mo, makaskas mga tugang na nakaka-abante ang sa tuya tabi na prosesyon. Okay? So, kasubago, mga tugang dadangog ni doon iba-iba tabi na iba-iba na mga iba-iba tabi na mga persona, mga lugar, mga tugang sa tuyang kinamumugtakan. So makaskas na nakakaabante ang sa tuya tabi na ang sa tuya tabi na prosesyon. Kaya lang doon ko lang naaraman na sa Santo Domingo palan wala ki Easter Sunday. Si Trescia, saka si Nika, ayun, pala. Si Trescia palan buda si Nika, yaon duman. Nika, di ba? Kaya daw nga niya ako, nailing mga bidbid ko nga niya ako ng mga aki na Iwanan ako kayo Iwanan ako kayo ni Trescia kasi Nika. Mga padaba ko yan. Okay? O, sandali. Mga tugang ano sa mo John? Doon ba ka nag-agi na naman kay Attorney Tin, diba? At kasabago, yaon na sa may yaon na sa may, yaon na sa may, haranin na sa may sa may Balintawak, sa may Bensons, diba? Nasa Bensons Inday. Kaya, baka mga tugang kung haranin naman tayo, pa-describe tayo kay Attorney Tin. Hello, Attorney Tin, kumusta dyan? Yeah, go ahead po. Yes, BP, finally nag-iro na sa tuyang mga paso dito sa Rizal Street. Kakahiro pa sana. Siguro medyo nagka-problema lang kiliit sa sarong paso. Ang nasa hampang po ng unyan, si San Pedro. San Pedro, BP. Ini panduang paso na nag-agi na digdi sa Rizal Street. San Pedro, kung yan, kung pa sa kung pa lang, pero ikaduwa katulo, tabitin. Ika-duwa pa lang po, BP. Apo, sige, go ahead. Ay, nina ikatulo, si San Andres, BP. San Andres, okay. Magayunan man ini nga imahe ni San Andres na nasa hampangan tangon yan. Digdi sa konbaga sa St. Rafael, limitado sa mga burak. Kumusta diyan tabi ang mga mga paso? May mga naka-dekorasyon na burak na ba ito nitin? Wala din masyado, VP. Mga lang, mga halaman lang, pero burak, wala pa ako nahihiling sa ngunyan. Ayun. Okay. Mas maray man ang ganda. Aram, pag-arabutan ka sa simbahan, paminsan, biburulutan ka mga tao. Yes, VP. Ang sa tuyang sunod na paso na nag-aagi ng ngunyan. Si Santo Santiago, VP. Santo Santiago Mayor. Santo Santiago Mayor, okay. Atin paparani naman na paso ni St. Jude Tadeo. Kaya mong kuwan tabi yan na kuwan? Kaya mong hugutin yan na busis dyan? May distansya ka dyan sa speaker?
yes, BP, medyo arani kita sa speaker. Sige daw. Ini BP si Tadeus, may mga burak ini na puti. Aha. Okay. Marane kita sa may sticker BP. Sige daw, baka pwede tang madangog ang pagkataram kaya na yun. Nadadangog po, BP. Aba, medyo okay bang kinit. Sige na, pakitry mo daw tabi, Kirara. Yan, very good. Aha. Yun. Karong disipulo ni Jesus, na napuga ng ating apostol, sa natugdas na simbahan. Siya nagtukdo ang pagtugos sa Mesopotamia. Siya nagsurat man sa mga Kristiyano sa pagpatani, laban sa mga heresia na may namalaot, ang katukdoan manungod sa pagtugos, siring man ang estilo ni sarong Kristiyano. Ano po para sa to? Ano daw kung maapak inataman saan sa itong pagtugos? Sa nga sino magkalugo? Ano ang satong buhay? Tunay daw na sisog sa kabutan ng kagurangnan? San Judas Tadeo, Apostol. San Bartolome, Apostol. Ang masunod na paso, San Bartolome, Apostol. Sa Bartolome, at sinakutan man na Jesus na bagong saro sa iyang mga apostoles. Pagkatapos sa pagkagada ni Jesus, si Bartolome nagtukto manungod kay Kristo at sinagrukyaw kan pagtugol sa kadakol na banwaan tuman sa sirahan. Siring sa iyang maestro, si Kristong kagurangnan, si San Bartolome, ikaganman na pinitay at sinako sa krus. San Bartolome, Apostol. Santo Tomas, Apostol. Ang nasunod na kaso inyo si Santo Tomas, Apostol. Si Santo Tomas sa 12, sinaakot siyang kambal. Sa Ebanghelyo ni San Juan, si Tomas ay iba sa apostolon ng mga disipulos, muntang nagtatamuriti. Si Jesus nagpahiling sa iba na sa nabuhay liwas sa mga gadan. Pinaritaan siya kan sa iba. Tuwing sa nagtugod, sabto tuwing niya mahiling ang tamot na pinagpakuan. Asin ikalaog ang moro. Siring man ikalaog niya ang sa inyong kamot sa hirod ni Jesus. Sa kalinis ni walong araw, siripong gilaray ang mga disipulos sa iba na si Tomas. Suminabot si Jesus, basti sararado ang pinto. Suminimbang sa tahaw ninda at sinagsabi, ang katulungan mata sa indo. Bangon nagsabi si Tomas, darahaditi ang sa imong moro, asin hingaan sa korkamot. Darahaditi ang sa imong kamot, asin naagaan si sa korhiro. Doon ka magbunya sa pagtugod, kundi magtugod ka. Nagsimbag si Tomas. Sagurangnan ko asin Diyos ko. Nagsabi sa iyo si Jesus, kulitan na hiling mo ako, nagtugod ka. Palaban ang mga nagtutugod na dahil makarigi. Santo Tomas, Apostol. Sa Santiago Menor, ang nasunod na paso si Santiago Menor, aking inarpeyo, na sa Roman sa 12. Minsan inaapod na Santiago Menor o sa Ingles, St. James the Lesser. Susok sa tradisyon, siya sinasabing na pinsan, utugan pa sa Burangnan. Dati siyang enot sa Augusto pang Jerusalem at St. Patrick sa Paseo de Jerusalem. Siya man ay nagsurat sang enot na Epitola Catholica at sinagadan na martir sa paati sang pagdapo sa iya sang taon 62. San Mateo, Apostol at Evangelista. Si Mateo, Makaskaso ng agad yung dito sa may saima, no? Gobyerno Imperyo Romano. Yes, BP. Makaskasa, sunod ang basakan mga ano tayo dyan. Makaskas ang hero, bibikan sa tuyang mga paso, digdi sa Rizal Oo. Street sa Albay. Iya, para malisang ko sunod-sunod subasa tayo magapiga timingan baga yan, di ba? Yes, BP. Pag-agad dyan sampangan indok ang paso sa kamabasa. Sangunyal, BP, medyo nagpundong na sinda, kadiit. Medyo nagluway-luway. Yeah. Makanatangog kita na makaskas. Ganun na tara mo niya kita makaskas ngayon. Ano, yun daw ngayon daw.
Okay. O sige, balikan na ka doon tabi tina. Balikan na ka doon tabi ha. Yes, Anong paso na sa mo? Anong paso niyo sa may sa imong niyan diyan? Anong paso? Santa Maria de Betania na po, VP. Magayon na paso de ding Santa Maria. Daling ko ni kapirana yan ha, madali lang. Check ko muna. So Santa Maria de Betania. Madali lang. Anong number yan? Santa Maria de Betania. Di ko lang nabasa din sa pinira sa kuna Angel. Ano sunayin ng tabi? Attorney Tin? Alat lang, VP. Ang ngunyan, VP, sa ano na, ang nag-aagi na sa Uring pamangkin na, VP. Uring pamangkin. Huring Pamanggi. Last Supper. Huring Pamanggi. Huring ang pagtabalang ha. Wala link sa lista. Nasek niya po, VP. Huring Pamanggi. Pera na daw. Sige daw, di ka na ko kapira na yan. Ano sunod tabi? Kalat mahapon kita, VP. Ang Sige sunod po, VP, number 13 pa lang yan tabi. ang paghugas kan mga bitis na, VP. Yeah, okay. Number 14 pa lang yan. 14 ang paghugas kan mga bitis. Yan. Ayo pala naman nagatama. Tapos pagpasaluib ni Judas kay Kristo ang masunod. Okay. Pero makaskas tabi ato ni tinade, di ba? Yes, VP. Okay. O sige, standby ka lang muna. Tabalikan ta ka dyan ha. Tatod lang ha. Copy, Opo. VP, copy. Thank you. Mga tugang Attorney Tin Along Gabela from dyan po sa may Kantukan Barangay 4, Sagmin, Albay District, Legazpi City. Balikan ta daw si Angel Mustasa. Mga tugang kung kumusta na tabi ang sitwasyon sa lugar niya. Angel, kami na Angel. Angel. Kami na Angel. You're my angel to my lonely Sir, place. habang may Pasok, oras Angel. pa. Location ko tabi, BP. Nasa may likod na parte lang ako ni Ate Tin. Aha. Bigyan na po ako, BP, sa may Lerma Street. Na kung saan nga ni BP, natatanaw ko na po na primerong paso. Nakalibot na sinda duman, BP, sa may Barangay 4. Iyo. And nagluluway-luway na po sinda, BP, na magbalik po digdi sa Rizal Street. Palalaw po graray sa St. Gregory the Great Parish. Oh, dumang ka Lerma Street, digdian sa may, digdian sa may. Sige po, VP, sa may Palalaog mismo sa Barangay 6, Banyadero. Oo, sa may Dikudang kang kuan, kang Guevara Street. Yes po, VP. Oh, yan, tama. Ay, Okay. De Vera Institute po, VP. Sa likodan Rivera po ini. Institute, oo. Oh, tama. Yan, okay. Mhm. And pararani na po di VP sa may Rizal Street, ining primerong paso po. Aha. And nagre-ready na po silang makabalik po di sa Rizal Street. Pababalik naman po Maluwas ang sa sa may St. hampangan Rafael. kang, di ba? Ang luwas sa may hampangan kang Amek. Yes po, VP. Yes po. Okay. Sige. And so far po, VP, mantinido man po graray ang volume kang tawo. And mas lalo po nga ni VP na nagdadakul ang tawo po digin na nagahalat sa Rizal Street at ngunya na pagkabanggi po, VP. Opo. Okay. Sige. And sa ngunyan, VP, masabay na po ako digin, VP, sa primerong pasok kay ni para mismong sa panglaogkan. Ining primerong paso na iduman sa St. Gregory the Great. Matawan ka man po ni informasyon ang publiko. And mantinido man po iraray na nakantabay digyan di CGB sa nagpapadagos po na penitential possession po digdi po sa St. Gregory the Great Parish po sa Old Albay District. Okay. So, gari, So, yan pa, yes, po, Angel, VP. mga pirang siguro, mga 30 o 20 minutes. Yan ang primerong paso. Abot naman po dyan sa Albay Cathedral, di ba? Opo, Kapag VP, uminagyan opo, dyan sa may National Highway, makaskas na yan. Tamarian tinang po dyan.
Yes po, BP. Oo. Mga 5 minutes na lang, BP, mga kabalik na po ini sa Albay Cathedral po Yeah. na primerong paso po, BP. Okay, sige. Monitor ko man po ginaray, BP, ining lugar na ini, masabay na ako dito sa primerong paso para sa paglawag man po ginaray kay sa compound kan St. Gregory the Great Parish. Okay. Mhm. Ini po ginaray, BP, na informasyon na ligdi sa luwas kay bahan si Attorney Tin and si Jean and si Kuya Boy Mata, Angel Mustad, Maray na Panggi. Thank you, Angel. Si Lowens, tanahiling ko ng kasabago sa Santo Enchero. Garo, si Mater Dolorosa ining nailing ko yan sa video. Garo, last paso ini. Digdi sa may kanto kang Ramon Santos going to Orosite. Lowens? Hello. Yeah, Yes, go. salamat abi VP. Location kan payo kay ning prosesyon. Nyao na digita VP sa may Victory Village South. Digdi sa may NFA bagata VP. Ala, uwig palang Lowens. Ano ta? Uning last paso sa Mater Dolorosa. Yaw na digdi sa may, uni bagang kanto ng Gadpa Orosite? Roger to that. Sa may Ramon Santos Street? Correct. Yan. So ang pinakapayaon sa may NFA. Nasa may NFA na, paliko na kami digdi sa Sabang area. Aha. Okay. Tapos pasiring naman kami BP digdi paliko sa may St. Elise. Tapos maliko naman pasiring digdi sa point of origin, pinagalian kan prosesyon sa St. Raphael the Archangel Parish. Ay, so sa likod maagi palaan. Oo, sa likod na nag-agi. NFA. So Kasubago nag-agi sa Inutan. Oo, so maaga digdi sa Sabang Pigkali. Roger to the BBP. Duman maluwas sa may Kantukan Buklan, PNB. Roger. Oo. O, tapos mawala dyan sa may St. Elise Lowens, tama? Oo, Roger to that. Tapos matuon na dyan sa may dating traffic light. Correct. Yes. Okay. Ta ngunyan nagpasibog-sibog kita. Yaw kita digdi sa so pinakang huring prosesyon tabi BP sa mga panguring paso. Tapos na so last paso Lowens digdi sa kuan. Oo. Tapos na digdi sa may oro sa may Kantukan Ramon Santos. Nasa Orosite na? Pangultimo. Correct. Okay, sige, go ahead. Makaskasaan na Ralakawan sa limitado man lang na pipat dirigdi. Buda may mga pasos na may mga nakalag na mga Ginuyod placard. na ni Bunjing sa camera naman? Ginuyod na Kay Rakman. Ginuyod na sa camera. Maisterian, maniwang naan. Oo. An makairak, mako sa camera si Bunjing. Oo. Hingal-hingal lang nga rin sa Ayan. tao. Oh. Nakatutok na si Bunjing sa lugar na duman maluwas sa pinaka parada. Correct. Sorry. So Roger. pinaka primerong paso Oo. palaog na sa St. Raphael. Kaya abangan Roger. mi digdi, nahiling ko digdi sa video min sa Chief Technician eh. Oo. Okay. Sa primerong paso, nag-shortcut kita. Ngayon na kami digdi sa Barangay Pigkali and Sabang area. Okay. Na-assisteran ni kan Philippine National Police. Buda kan mga marshals kan St. Raphael the Archangel Parish. Ngunyan, Yan. Nakatutok na kami. Una, may nagmula sa nakamotor ay bamang din eh. Oo. oo. Sige, go. Sa mga oras na ini tabi BP, medyo may kaulangan lang. May dahil pa makausa din ng primerong paso. May pinag-aasikaso lang. At nakaulang so wire digdi. Pero nakadiretso naman sana. Tapos kami, mapagtason mi na ini. Aranin na kami digdi sa may Forbes area. Tapos so... Forbes. Awaran na kamo palan. Mananggan. Araniyo na kami? Oo. Forbes na kamo Okay. Oo. Nasa may Forbes area na kami. Forbes. Forbes sa may Buklan? Sa may PNB? Oo, sa may Buklan. Malapit na kamo sa kanto. Marami na Nakabantayan sa kamo kanto. kang kamera ta digdi Tapos? sa may LCC. Madalagal si Kuya Bunjig. Tanyahan siya dumaan. Araw-arayos. Nakatutok. Nailing ko na. Tabi, nailing ko na. Ayos. So, sarong paso na uminagi naman sa ibong. Basta mailing na sa dayan ni Kuya Bunjing Oo. na may sarong police mobile car Oo. na primero digdi. So kantabi, Saka nilang bantayan. so paso na nasusum ini kan Chief Technician ta sa may hampangan kang sa may DTI baga, sa may Bureau of Customs. Ay, iyo, Roger to the tabi, BP. Oo. Tali di ka mo yun na maluwas, yan. di ba? Pag naman, di ka mo maluwas sa may dating traffic light, di ba? Roger to that. Okay.
Oo, tangon yan, narani na kami, pawala na kami tabi BP, and maluwas kami duman sa, ano na ito, sa may St. Rafael na. Tapos, manunotaran nga ito tabi BP, pati mga aki, digdi, mga magmao na nag-iriba. Maski nga ni iso mga nagpaka-wheelchair baga, nag-iiriling talaga, ani ba nga ni nagpapaguyod, tangani nang makaiba sa prosesyon, pati nga ni may mga umboy pa, may mga aki pa, sa mga nyaraon digdi, nag-suporta talaga digdi sa pinakang primerong prosesyon sa katahawan na pandemya. Medyo pag-ingat lang sa mga kababayan nga itong nagsarabay digdi sa prosesyon. Dahilan ta may patrabaho digding canal project na DPWH, pero may may caution sign. O garing pag napasinala talagang mauulog digdi. And so mga acolytes, uli na kami digdi, nakalikod na kami tabi BP, and mga pirang minuto sa nagaraw, gari mga 12 minuto sa nagari, dahil pangani, anyaw na kami sa primerong payo digdi sa St. Rafael de Archangel Parish Kasubago. Nagpapartisipar mismo, naglalakaw mismo si Parish Priest Reverend Father Dave Ramoso na St. Rafael de Archangel Parish, nagsusuporta digdi sa aktibidad na ini. Ang primero, so primerong paso, sagkod sa pasisiring sa 20 pataas, dainin PC na daradara. Daiki PC na daradara na pinagkukontrol baga sumairiba. Ayan, daing PC. Kunyan, so pataas, 23 pataas, may mga PC na daradara, tangani nang makontrol sa mga tawong nagdaruruso, taan mga pinakang udyan na mga pasos, iyoan na pinagrurusuan ng tao, digdi sa tuyang kinamumugtakan. And sa ngunyan tabi BP, digdi na kami sa may sa may St. Elias na kami. Yan na kanto na haling St. Elias, mautuhon. Kasabay sa prosesyon ini. Dahil man kasabay. Okay. Dahil man nini kasabay yun. Ito, nasusibot nga ni Karasir, ayan naman porte magpag-aralaw ka na mga automatic-recho. Salbatan. Kung tutod naman. Okay. Siguro dito naka-AC o baka nagpipirit na makaagi. Pero dahil man sila di makaagi, sa talagang tinawo, kining sa tuyang kinamumugtakan tabi BP. Okay, so yun na kami sa... Para sa mga parantabay kang radyo niyan, yaw na po sa may St. Elias, tama? Oo. Okay. Sige, and maliko na kami digdi patuo, pasiring na sa St. Rafael. Roger, yan tabi BP. Sige, kinabig naman ni Bunjing sa camera, nakatutok na sa altar mismo kang San Rafael. Roger to that. Okay. Oo, so yan tabi BP sa mga pirang minuto, mapaw dyan kita nindiit, nailing ta si Father Dave Ramoso, makaulay tangon yan na pagkabanggi, kung ano ang sa iyang mensahe ngon yan, na ako na nagpartisipar. Baka Luwens pagalpayan, Luwens. Baka pagalan maglakaw. Hindi sa may... sa simbahan muna sa interview. Sige, sa mga masunod na sa siguro ng aldaw. Kaya sa Easter. Baka pagalpa. Pwede man iba na lugod ako digdi. Kung okay na sa'yo, pwede man. Ikaali mo na sa kayo pagpasa. Tabaka, ano yung pagal. Bata kasubago pati. Isasalang ko na po tatatod na ngaya. Halawig bagal nilakawan niya? Halawig. Halawig eh. Bata makanta pa siguro. Tato na yan. Okay, sige. Roger. So yan tabi BP. Kung nasusumato talon, digdi sa tuyang pinagmomonitor, ta naglibot magkita digdi sa pag-abot sa St. Rafael, may kuwan pa? Ano mangyari pag-abot sa St. Rafael? Tapos pag-abot sa St. Rafael, may buro bendisyon pa managigibuhon siguro digdi. Tarog kang pigibugin ni Father Roland sa daraga. Tapos urulian na. Okay. And so far, ining payukan na prosesyon, naging matrayumpo, kuda naging matuninong dalagan dahil ta Ayun, naputol si Luwens. Medyo okay na sukan sa iyang kwan. Naubuso yan, signal ni Luwens, halipod yan sa dalaga. Okay, sige daw, tabalikan ta daw sa tuyang video kunya una, mga tugang duman sa may kanto, sa may LCC. So dati baga pong traffic light, kamo pong nagantabay, mga tugang, so dati pong traffic light, mga tugang sa Sentro kan Legazpi,
Itong kanto po na hali sa Maykwan, hali po sa Forbes sa sa St. Elise, duman po yan. Ayun na, nahiling ko na so mga kapadean, mga tugang para po sa mga nagantabay sa radyo. May live feed pa kami, hali po naman sa areang ito. Nahiling ko na po sa mga lay ministers, nakabarong din mga puti, buda po may nakasutan na akong nailing, yun na po sinda sa may Peñaranda Street, yun. Tama yun, ano? Kantukan Peñaranda Street, palaog na po sinda sa St. Raphael's, aray na po sa parokya ni San Rafael. Okay, so habang yaon po yan, mga tugang paligdi na po sa, ano yun sa may St. Raphael, balikan daw si Joshua sa Daraga Albay. Joshua, Joshua? Joshua? Hello, BP? Yeah. Okay na po. Go ahead. Yes, BP, unitabi, uminabot na digdi sa Our Lady of the Great Parish na pinakahuring paso, kan prosesyon, ang paso ni Mater Dolorosa. Pinagbindisyon na naman tabi ini ni Father Oloy, pagtahod mismo digdi sa daon ng bit ng simbahan. Ngayon, BP, ang presenteng sitwasyon digdi, padingit naman po, BP, ang mga tao, pauruli na paguruan, di ba? Tapos na. Yes, BP, tapos na po ang prosesyon digdi sa Panuan, Candaraga. So, iba nga ni BP na mga paso, to pasarot-sarot na po na nagbababa, pauruli na po garo ini. Yeah. Kasabay naman ang ibang mga tao sa iba, naglalog pa po naman sa simbahan, sa iba man, unita BP, pa baraba na, kunya na, pauruli na po garo ini. Nani makapahingalo naman. Yung trustan to BP, nanotaran lamang niya to, kunya na posisyon digdi sa Banuang Candaraga. Pag abot kan mga paso digdi sa simbahan, naging magayon, so pakasumaro kan mga tao. Ako po kaya dito, kana ako man nagkasumaro man sa prosesyon, duman sa Muya, sa samuyang lugar. Ang namamali siya ang kubiti, ang pagkatapos kang prosesyon, so mga tao, marami duman sa mga paso, mga gadnin mga burak, dito. Totoo yan. Kunyan, dito, tabi, dito sa Daraga, naging maray ang pakasumaro kan mga tao, ang kada paso mag-abot sa simbahan, dahil inipig dudumog nin mga tao, kasi na, ang mga paso man tabi dito, dahil manin mga dakol na dekorasyon, dakol na mga burak o kung ano pang BP. Simple lang ini BP, kumbaga dalat ini para nga mahiling man o ma-highlight ana imahen kan mga santo, santa, kan mga paso di BP. Totoo BP tabi, baka matawang ka rin tsansa na makauron ta si Father Oloy, kangani makaroon yaman niya to. Di ba? Baka may mensahe siya. Okay lang. Yes, BP. Ngani naman na makatao man siya kan sa iya man na mensahe sa publiko as na kung igaman siya nila gustong ipaabot tabi sa tuya BP. Sige daw. Tabi sa kunyan mo na BP, tagtaw, baka nagpupuro pa yung halapaman tabi si Father Oloy. Sa kunyan BP, yun na po muna yun na informasyon niya to BP, halik dito sa Our Lady of the Great Parish, digdi sa Daraga. Tagtaw tabi BP, karoon na tabi si Father Oloy. Tumatawag kita rin chat. Okay, sige. Okay tabi BP, Joshua Bino tabi, DCGD. Thank you, Joshua, live from Daraga Albay. Mga tugang nasa palaog na po sa St. Raphael Church ang ang pinakaprimerong paso. Ito po ang sabi nga ni so matrayumpong paglaog at sa tuyang kagurangnan. Mga tugang sa sa Jerusalem, Ini pong primerong paso ngunyan na hiling ta. Sige na po mga tugang palaog mismo sa St. Raphael Church. So pigbibless ininin sarong padi. Gusto sabihon, yaw na ini sampangan mismo kan parokya ni San Rafael ang sa tuyang ang imahen mga tugang o paso na kunhain nakasakay sa sarong tupa. Ay tama, sarong klase nin Camelio. Di ba? Mga tugang ang sa tuyang kagurangnan. First paso, nayaw na po mga tugang sampangan kan St. Rafael. Okay? Sige daw, tara munta daw ang situation duman sa duman po sa Taisan, parokya po ni San Rafael. Paringal, maray na banggi, go ahead. Yes, maray na banggi, pwede 4 kilometros na linakaw. Kaya pitang layon kami. At least, sinyal ba yan? Naglaray sa simbahan. Imagine mo 4 kilometros. Tiko-tiko, nagpasirinig di balik sa Tugnaw. Diretso pang Tugnaw. Balik naman digdi sa simbahan Kantaysan. Pero so far nag-enjoy maski
Patawo talaga, grabing tao. Talagang na-excite sa mga tao. Pero at least disiplinado ang mga tao sa pagsabay sa prosesyon. Kaya ngunyan, yaw na rin nagkatripo na sa mga imahen, 26 na imahen. Hindi sa compound kan ni Simbahan ni San Roque sa Taysan. Ibibindisyonan ni Father bago mag-uruli. Kanya-kanyang pamilya, so mga nag-arataman kayo ni igagihan mi so iba may mga ready naman na pagkaon para duman sa mga nagsaramay sa prosesyon. Yan baga nakaugalian baga yan, nakaugalian na. Siyempre paragal, di ba? Pagkatapos pag-urulian sa harong may libreng pagkaon at may sadirikang paso. Ready na nailing ko, nailing mi so iba. Ready na sa gilid kan sa mga yaw sa naman sa gilid kan tinampo. Kaya magayon sa panahon nakisumaro bulanon pati magayon sa panahon dahil nag-uran. Kaya Father kasabago enjoyan man siya maski pagal-pagal na. Iyon ang nagngal si Padre. Sa gamara lamang ang kinakani. Kaya ko Padre, ano daw kung oral daw unta na eh. Meron pa dito sa baga, Sabado de Gloria, kung man talaga, sarado ng mga simbahan. Dahil kaya oral daw. Ay, dahil, tantun bagay, gwapa ka mo. Anong oras Solidad. Solidad, anong oras? Alas 9. Mahalat-halat pa ka mo. Di ba? Pero bago naman kami ang nag-assign doon. Bago na ko ikapa. Ikaw man naman nag-assign na mga sa mga babae yan, mga babae na Iyo mananggad, mga babae ang nag-prosesyon dyan. Okay. Pare din naman kami para sa agang banggi. Iyo, si Pascal Vigil. So, iyo to sa pag-bendisyon kan tubig asin kalayo. Okay. Tama. Ito ang tigapod na pinakalanggaw daw na misa sa bilog na taon. Correct. Alas 9 sa agang Sabadong banggi tabi yan. Alas 9? Alas 9 banggi ang pag-iibo. Medyo matanga na dyan, di ba? At tayo nagtatapos, dahil mamatakan naman alas 3 na maaga para sa salubong. Anong oras may natapos yan? Pakiulit? Minatapos yan, minsan niabot 11:30 o 12 o'clock ang misa. Halawig yan eh. Halawig yan. Kaya diit na nagkukuyan niya, nagsirimba, pero importantihon pala niyan. Correct. Maratikan sakripisyo ta, kaya dapat magsirimba kita sa agang bangki. Opo. Okay, so yun tabi pa rin. Matapos naman ini. Pagkabindisyon ni Father, paparingalo na. Kanya-kanya na mo nang muli sa mga paso tabi. Okay. Alidigdi, live sa Taysan, Parokya ni San Roque. Hello Mario, thank you. Thank you. Paring Al sa report live from Saint San Roque, Saint Roch, tama. Parish, Taysan, Legazpi City. Habang pinag-yao na po sa mga paso, mga tugang sa simbahan kan San Rafael. Balikan ta daw si Angel kung kumusta na po dyan sa Albay District ang sitwasyon. Angel, come in. Yes, maray na banggi giraray tabi VP Henry asin maray na banggi sa kuya mga parantabay. Nakabalik na VP nasa ika-8 na pong paso, nakabalik din sa Laogkan compound kan St. Gregory the Great Parish. Okay. And tamang-tama, 7:45 na eh. Opo, medyo makaskas talaga Sir Henry ang bulos kan ining mga nag-prosesyon. And sa VP sa mga nanotaranta, nakasubago po baga nabanggit din doon na may mga nagsisindi, may mga nagsisindi din kandila sa gilid and may mga istasyon po dumana na nakabugtak po baga VP. Nasaro sa mga nahiling ko po. So mga padi na nagsabay po duman, tigarani po itong mga istasyon na ito and tigpapaasuhan po ininin inseso. And sa ngunyan tabi VP, nagpadagos na po na paglaog kan mga paso. Nasa 10 na po VP na paso ang nakalaog digdi sa state sa Albay Cathedral ngunyan. And magaynig di VP sa kadaklan po VP sa mga nag-uurusol kaining mga paso, mga kabataan. Iyan. And so nakasanayan po baga na after ngayakan na prosesyon, so mga tao nagkukurwak yung mga burak digdi po sa mga pasong ini. Pero kung unan VP, medyo daisin da nagibo ka ini dahil may mga nagsasaraway po VP na sulamenting sa mga nag-uuruso lang po ka na karo ang pwedeng magdot-dot duman sa tigo-uso lindang karo. And
And sa ngunyan VP, padagos na po ni VP, nag-agi na po si Santa Maria di Bethany. Ayun na po ni Ana, naglaw po digdi sa compound kang St. Gregory the Great. And padagos naman po ni VP, and at the same time sa mga tao po, nagkabiriyo naman digdi sa laog ka na Albay Cathedral. Medyo nakasibar na po digdian mga personalized kan Bureau of Fire Protection. Mga po grare digdian na PNP na tanganing mamanihar man po na pasi orden digdi sa palibot. And day na nga ni VP mapasunod itong social distancing. Pero mapagiramduman po grare ang mga tao na magsulog, sulugunin tama ang tindang face mask. Yeah. Kadaklan tabi VP kan mga nagasisipar digdian, mga kasian, mga jóvenes po VP na nagtarabang na usol kayning mga paso po VP pagpuan po digdi sa Albay Cathedral hanggang sa naglibot digdi sa Old Albay District hanggang sa makabalik po digdi sa Albay Cathedral. So ngunyan VP sunod-sunod na po ang paglaog kan mga paso digdi. Inyong na po ining nahihiling ko digdi sa ampangan ko ining pasukan paghugas sa mga bitis po, VP. I see. So, pero di pa nang bangaan Angel yan, ano, di ba? Nasa 1/4 pa lang yan. Opo. Mga 1/4 pa lang. Tamagan, VP. Mga nasa 1/4 pa lang yan na nakaabot yan ng mga paso. Opo, VP. Siguro mga 8:30 yan matatapos dyan sa Albay Cathedral. And ang Soledad po palang, VP, mangyayari ni alas 10 ngunya na pagkabanggi po, VP. Ayan, alas 10, ano. Opo. Nahiling mo dyan, Angel, Sukan, Sugari Castillo. May Castillo yung ginibo dyan? Ang Castillo na VP na nakalagdi. Para sa Easter Sunday? Opo. Pag palawag ko po sa Albay Cathedral, niyaw nigi sa pinaka-left side, pinaka-left kay niong Albay Cathedral, niyaw po duman VP, I see. po itong Castillo po na gagamiton para sa Easter Sunday. Dati kaya dyan ang sa Peñaranda Park? Opo. Yung yan pala sa compound kan simbahan mismo. Yes po, arani po VP sa kumbento po itong tutuntunan po kan Angel and kay Virgin Mary. Okay. Sige. So far po VP, matrangkilo naman po ang palibot, luway-luway naman po na naglalaog itong 49. Halos day pa nga ni po nangangabangaan pero sunod-sunod na po ining palalaog digdi sa compound ka na St. Gregory the Great Parish para naman po pa sa penal na bendisyon kan padi po digdi sa laog. Okay. So for VP, yan po ang informasyon digdi sa area ko po sa ampangan mismo kan St. Gregory the Great sa mismong entrance. Ini po si Angel Mustaza, Maray na Banggi. Salamat. Thank you, Angel, sa report. Medyo kwampa ha. Di pa nangabangaan na makabalik po sa compound kan San Gregorio Magno. Mga tugang ang prosesyon dyan. Pero balikan ta si Lowens ta gari nangangabangaan na. Hindi po sa Legazpi. Yaw na po mga tugang sa St. Raphael Church mismo. So mga paso, anong paso Lowens ning nahiling kung niya dito sa screen? Yes, salamat tabi BP. Ang masunod na babasahan ka na history kaining imahen o pasos iyo na pang-14. Pang-14 na digdi sa paghampang enot ni Jesucristo kay Pilato. Okay. Roger to that. Pero saan location mo niyan? Ang location ko ngayon tabi BP, nagpainutan ako digdi sa may kanto kan Rizal Street Boda, Peñaranda Street. Digdi sa may LCC Malls area baga. Anyang kayang pizza kuya? So sampangan ni kay St. Raphael? Iyan sa pinakang tabi BP, nagka-berendisyon na yan, nagka-berenditahan ki holy water kada nag-attend your dictate pakatapos kay ni kanya-kanya ng urulian. Yan. Pangkinsina oning pagka may nagbe-bless kayang padi, pagka bless diretso na siya pauli. Diretso na pauli. Paso. Pagka paso ng Sinda pauli, kanya-kanya sa mga lugar na titiriran o pinag-iristaran kan mga nag-aarataman kan mga santong ini. And sa mga obserbasyon tabi BP manunutaran sa pagdakul kan mga tao, dakulan nagbabarakal sa mga tusok-tusok sa mga na ini sa mga kaung-kaunan ang problema dahil nagtatarapok kay basura sa tamang laagan kaya makalaton digdi sa Peñaranda Street section sangkod dyan pasiring sa simbahan. Dakulang trabaho naman ini sa street sweeper digdi na nakatoka sa aga. Ngunyan, dakulpaan na mga tao ta BBP, dahil man nabawasan, dahil man kinakuruli, dahil man
nagharapit na sa kung saan na lugar. Takod matapos ang prosesyon, ana estimate na digdi, parehas manggiraray ana bilang tabi VP. Oho. Number 14 suyaon sa kwan, enot na paghampang Yan. ni Jesus kay Poncio Pilato. Kaso bago nag-agi na yan digdi sa lugar ta. Iyo. And duman na tatanaw ta sa may DBP baga, sa may Lapu-Lapu Street. Matindang porma ni Poncio Pilato digdi. Iyo baga. Talagang kwan talaga, gobernador, buda ano yan, ano ito, hukom. Oo. Gobernador baga sa kang Roma, di ba? Roger to that. Yeah. Oo, and sa ngunyan, natatanaw ta duman, mga nasa pan-30 na siguro ka BBP-an yaon duman sa may DBP area. Pang-30 paso. And sa ngunyan, Pero halawig talagang, ang gap, Lubens, halawig ang gap. ano, Halawig ang gap. Pag-abutin din sa may St. Rafael, medyo halawig so gap sa sunod na paso. halawig ang gapta BBP, ta pinagbabasahan pa duman, may nagbabasa duman history kay ni kanya-kanyang mga paso. So pagtapos na mabasahan kan sa istorya, itong pinadra mo sa ko, adi. Roger to that. So saka siya maabante. Saka siya maabante, tapos okay. bibinditahan na duman kay Holy Water. Iyon. So number 50 na niya on sa screen na hiling ko. Oo. Okay, sige. Oo. Mga lagpas na 30 siguro mga nasa 36 na tabi BP na ano na yun na pinagpapasok din prosesyon ang yaon duman sa may DBP area. Kaya siguro mga pasado alas 8 tapos na tabi ni tabi BP na sa tuyang pinagsusubaybayan ding prosesyon. Oo. Ta kung na manonotaran na tao talaga maski nga ni mga magulang at mga aki nga ni digdi nagpapastidyo na tapagal na kang kakalakaw iurobo takot na matapos nakulo ng aki Nakul kang aki. nagsasarakay nga ni sa generator nagsasarakay sa pedicab na pinagsakayan kan generator digdi Buda naka-mask. Adi. nakamask may Okay. iba man na dahil man nagmamask pero kadaklan talagang padagos man na pagsunod sa minimum public health standards. Siyempre, kung araw na nga ni kompromiso na ang social distancing, kung di ka pa mag-face mask, talagang kompromiso kayo ni na helang. Yeah, okay. May mga paso na makaskas, may mga paso man na maluya, pero na mga tao digdi, padagos na pagpartisipar sa pinagigibongon yan, na penitential prosesyon na nagbukas pa sa nagunyan sa katahawan ka na papatapos na pandemya COVID-19. Ang pang-GDVP ka na mga nyaraon digdi, iyoan sana matapos na ining kapagalan ta dahilan ka na krisis na dara sa pandemyang ini. Magayon ini, nasabi nga kan supad na kauno Santo Domingo, parte kang pasasalamat kan tao ini. Correct. Kanya na 2020 to nakaruluwas kita, nagsabay sa araw galing prosesyon. Kasabay sa pagpasalamat ang nangyayari niya na medyo ang kaso kan COVID sa tuyang syudad, probinsya Canalbay, Bicol Region, Pilipinas, pababa na. Correct. Pababa na. Roger. Okay. Mga pirang minuto BBP tapos na ining sa tuyang pinagsusubaybayan. Tapos na mga tao digdi kanya-kanya naman na distansya ta. So traffic ko nga ni digdi sa Quezon Avenue, bukas na ta BBP sa mga motorista. Pagkatapos man sa na mag-aragi, pwede na mag-agi. Nakalampas na Nakalampas na sa mga paso. Roger. Okay. So yan ta BBP, mabalik na lang kita. Grabe. Grabe. Dahil pinag-aalao man na papartisiparang kikadakol na tao, maski nga na isigian na pagiromdom. Na kung apikiman sana, dahil na magatindir na ngayon mapapreventaran ng social, o kaya ma-mantindir ng social distancing. Pero ngunyan talagang manonotaran niya to na talagang grabe na partisipasyon ka na mga tao digdi sa tuyang pinamumugdakan ta BBP. Yes. O nag-iba na kita digdi sa likod ni Father Dave Ramoso. Marayan sumabay ka dyan tangani na kuan, magbuwas-buwasan. Muda. Iyo. Kaning masirip na. O nga ning kuan na. Muda, magkumpisal ka. Iyo. Okay. So nasampangan ko mo dyan digdi sa St. Rafael. So Senyor Jesus Sentenciado. Yan. Number 17. Kami niya na digdi sa likod. Saan ka? Likod ka mo kayo ni? Nasa may likodan kami kayo ni na may paso.
na pinagatindiran ni Father Dave Ramoso. Yan. Okay. Roger, sa yan tabi BP, na mga dagdag na istorya, alidigdi siya sa tuyang kinamamagtakan. Ako po, si LBB. Thank you, Lawrence. Sa report, hali po dyan sa luwas. Ito po so number 17, pigabangan niya to na mabuting di mga tugang sa may St. Raphael Church. Kuan ini, dakol sinda. Kaya ang sa mga naghilingon yan sa Facebook, wala katutok tabi sa Radyo DCGB, ang paso na nasa patatapos na digdi sa may simbahan, iyo po ang enot na pagkapadungkal. Tama, enot na pagkapadungkal. Yan. Kansatuya mga tugang sa kansatuya tabi na kagurangnan. Okay? Sige daw, balikan ta muna si Angel kung kumusta na dyan sa lugar na. Angel, sa sa Albay Cathedral, si Angel Buda, si Eternity. Kami ni Angel. Yes, maray na banggit sa BBP, as in maray na banggit sa paraan tabay. Sa ngunyan sa BBP, nasa isa 26 na po na paso ang nakalaog digdi sa compound na Albay Cathedral po. Iyo ining ang pagtabang ni Simon na Sereneo kay Jesus sa pagpaasan kan Cruz. Ang problema nga ni BBP, karaklan sa mga nagralaog digdi nga mga paso po. Ang panahon na po ining compound ka na Albay Cathedral. Kaya nagagamitan po sinda na medyo magluway-luway lang po, maghanap ni na space para makapag-parking po sinda para naman po sa bendisyon. Ngunyan po, Bibi, padagos man po ang paglaog pa na mga paso digi sa Albay Cathedral, kung sa na ika-27 na po na naglaog, yung Nazareno po na Veronica na paso po, Bibi. Minaskastano. Yan po, Bibi, makastas na po ang paglaog sana o pagbalikan mga paso digi sa Laucan na Albay Cathedral para sa pagbendisyon ta BP. Okay. And sa ngayon BP padagos man po na pagruso sa tawo digi sa Laucan compound. And magayon digi BP unlike duman sa report ni Kuya Lawrence na sa mga nagkakaraon po medyo mas marami BP ta disiplinado. Kanya sa BP ni daradarang plastic para sa mga iribanan ninda na natinawan po nin pagkaon. Tapos ninda magkaon sa mga basura po nila, nasa saruman po kilaray na naganan. Iyan. Buda, kontrolado ang tao mo yan, ano? Yes po, Bibi. And ngunyan, mas tingali po din sa social distancing at dito po kakapalog ang sayang face mask habang naghahanap naman sa daribini na lugar para matunghayan ang pag-indisyon mismo po sana bali digli sa mga sa quarantine nga nga pasong nagpartisiparan ngunyan na pagkabanggi. So pag hindi maugmahon po na paghilingon nagdakol ng mga kaakian na nagpartisipan digli and basi man po sa pagkipagurun ta sabi ninda ngunyan dapong panahon dapat dapo na magpartisipar ang mga jóvenes sa siring kayong aktibidad dahil ta 2 taon po so nakalihis na dahil po nangyari ini kung baga po bilang pagpapailing man po ini na pag kung si Jesus nga ni dapo nagtutunitensya mati ano dapo na maski ining bako nga ni medyo masing rayo kan tiglakaw ni Jesus ng kansya nagsusakit po may bailing manindaan na sa indang sakripisyo ngunyan na Semana Santa tabi Bibi. And sa ngunyan po Bibi padagos naman po na napaglaogan mga paso Bibi sa Albay Cathedral and yun po muna Bibi na mga nagdag na informasyon haligi sa luwas. Ako po si Angel Mostaza, maray na banggit. Thank you, Angel. Sa Albay Cathedral. Kanta daw so kinamumugtakan tabi ni Attorney Tin. Hello, Attorney. Attorney. Hello, Tin. Hello, maray na pagkabanggit bitihin. Sa kaagi lang kang Santo Encero digdi sa Barangay 4 kang Sagpon at unya nagaadang-adang na ang siguro ini nasulas na paso. Opo. Kaya natatawag ka naman sa banda. Aha. Iyo, sa pangultimo yan. Mater sulit ano yan? Pagkatapos bitihin kang Santo Encero si Dolorosa na. Yan, Dolorosa bitihin. No. Okay. Go ahead, Hindi natatawag ka naman ang banda sa likod ni Mater Dolorosa. So yan na ang huring paso tadig bitihin sa Albay. So yaon iyan sa may Sagmin, Barangay 4? Ano po, Vivi? Nasa Barangay 4 yan, na part na yan. Sa
Barangay 4 po, VP kang Sagbon. Paliko na sinda sa Lerma Street at in madiretso na duman sa Albay Cathedral. Okay. Igwa naman ng mga motor na nakakaagi. Okay, go ahead. Nakakaagi na sa mga motor digdi na pasiring sa daraga atin. Nag-aarali naman ang mga tao bitbitan sa indang mga bangko. Ayun. Talagang patapos na. Tapos na dyan sa location mo, Tabi, Attorney Tin. Yes, VP. Apo. Tapos na po. Yeah, okay. O di, aral sana kang tukawan, pwede nang auto, Magi. Ano? Yes, VP. Mga motor. Igwa naman kitang nahihiling na auto as in jeep. Nakakaagi na geraraya VP head. Digdi sa may Sagbon po, Barangay 4 Albay. Yes, very good. Okay, sige. So yan ang sitwasyon ng Unyan digdi sa sakuyang lokasyon. Christine Longabella, DCGB. Yon, thank you so much. Mga tugang dumampo sa kinamumugtakan ni Attorney Tin Longabella. Mga tugang, tapos na. Kaya siguro mga perang minutos pa, tapos naman po ang prosesyon dyan sa Albay Cathedral. Balikan talo si Joshua Bino, baka kaiba si Father Oloy Lawenco. Joshua? Yes, ay marahin na bang gitabi VP, marahin na bang girar sa suya mga paraan tabay. Naghupa na tabi VP ang tao digdi sa simbahan Kandaga sa Our Lady of the Gate Parish. Dahil naman digdi VP nin mga paso, gabos na po nakahali na sa bisinidad kaining simbahan. Mientras tanto VP, naging matrayon po man ang prosesyon ngunya na banggi digdi sa Daragade kita ni na nabaritaan na ano man na insidente, may kinaraman na prosesyon tabi VP. Mientras tanto VP, dahil na po nagkuhan si Father si Father Oloy na ma-interview ta mo na niya nabanggit. Mapahingalo naman dapat okay muna lang. siya. No problem. Nasabutan tayo. Kasi na sigun man kay Father Oloy sa masunod sa dapo VP. Okay, no problem kamo. No problem. Nasa init-init tayo. Yes, tabi VP. So, yan tabi VP ana sitwasyon natin digdi. Tapos na. As in tapos na. Tapos na po, as in tapos na, naghupa na po ang mga tao. Masarot-sarot naman po na nagiluwas ang mga yaon pa duman sa laog ka na simbahan. Kasi yung BP, sitwasyon digdi, igaman nila sharing man sa na reparo ni Kuya Luwens, kasubagaw duman sa sayang area. Igaman digdi na nagkapira man na mga basura na nagkakalat-kalat man. Pero kita BP, ninahiling na mga nagsirigid man, nagilinig naman digdi. Sabi, DP. Yeah. So, okay. Yan DP. Kita ko na yan. Totoo yung persa. Nagpo naman na magtimo-timo. Digdi sa gilid. Sige. Pwede ka na magpahingalo naman Buda. Mamanggi na. Pwede na yan. Yes. Okay. Tabi DP. So, yan tabi DP. Sitwasyon digdi. Naging matrayon po. Prosesyon digdi sa Banuan Kandaga. Ako tabi si Joshua Bino. Sa ko naman. Joshua, sa Easter Sunday naman. Yes, DP, tabi. Okay. Ang tabayan ka naman yan. Yeah. Okay. Sige. Okay, sige tabi DP. Joshua Bino, DCGB. Thank you Joshua sa report. Mga tugang. Habang patatapos naman ang prosesyon digdi po sa may Legazpi Port area. Ang pasongon yan na nasampangan kang St. Rafael. Di ko lang matandaan sa pangaran ka ini. Pero balikan tayo na si Lowens. Kung kumusta na ang sitwasyon dyan sa area niya. Lowens, exact location? Yes, salamat abi BP. Exact location ka na DCGB News. Yaon digdi sa may Lapu-Lapu Street sa may post office na kung sa impossible na tabi BP. Ayun. So mga bihikulo. Bihikulos, okay. Oo, so pinakanghuring imahe na pinagpabaso nasa may NFA section na maliko digdi pasabang tupig kali. Tapos pasiring tabi BP dyan sa may St. Elise and pasiring na sa St. Rafael area. Yeah, okay. Oo. And kasubago, padagos man ang pinagigibo dyan na pagbabarasa din saro-saro sa mga pasos na kung ano ang istorya Buda, kung ano ang importansya kan mga santo Buda Santa. Totoo. Sa pagkabuhay ni Jesucristo tanganin ng isalbar ang kidaban sa kadikluman kan kasalan. Kung kaya sa mga oras na ni Tabi BP, kanya-kanya naman na uruli, so mga pinagtatawan Tabi BP ni na bindita kana nin bindita Tabi BP digdi sa tuyang kinamumuktakan. So Santo Cristo ining yaon digdi sa may hampangan kan simbahan? Oo, yun na yan Tabi BP. Santo Cristo Santo Cristo, tapos
mga pirang siguro mga tulo. So, Tapos mga ilaw na nakapatindog. Roger to that. So may ilaw na mga nakapatindog. May Dap-Dap Mission Church, Santo Cristo Oo. Mission Church. Okay. Kung ano sunaiiling sa Mission Church sa altar Iyo yan. na imahen, iyo iyan tabi bibi. Inal sa palanso yaon duman. Oo. Ilinuwas ano. Okay. Roger to that. Tiyo na ipinagpapaso digdi sa satuyang kinamumugtakan na. Okay. Oo, mga pirang minuto, ngunyan nga digdi sa Quezon Avenue, tapabalik kita giraray duman sa location sa may St. Rafael area, digdi normal na nadaloy ka na trapiko sa mga oras na So, ini. sasabihon kung normal na dyan, nakagin yan, uminaga na dyan, gabos. Uminagi na gabos. Oo. Ang problema, Yung Santo Cristo, ano yung nakasunod sa Santo Cristo, oo, nakakandap-dap, ini na nakadupaan sa tong kagurang na naimahin, buda may babae sampangan. correct. Yan, okay. So nakapako sa krus. Roger. Yes, okay. Oo. So yan ta BBP dagdag na istorya. Malidigdi sa satuyang kinamumagtakan. Ang problema kadakol nin mga plastic, buda mga iniroba na mga plastic cups. Kung naman may iyan dito na-anticipa. Iyan anday pigbabarasulan kanibatang mga kababayan. Kung gayud mabit-bit nag mga soft drinks etc. Bibar. Correct. Ay nako. Tapos sa mga tinusok-tusok digdi sa baka banlaylay na mga Basura. tusok-tusokan. Mabintangon yan. Ano ba yan? Mabintangon yan ini. Ugarig na ibang pinagtatarapok sa tamang lugar. Okay. Aha. So yan ta BBP. Yan na sampangan ko so Lapieta. Lapieta. Yun na yan. Yeah. Tapos mga pirang segundo. Ang nailing na mas magayon pa lang kun ang kaador no mga bako burak. Sa ilikod Iyo. na. Totoo yan. Mga dahon lang, mga masitas. Totoo yan ta BBP. Yung talagang nangyari dumang kampanahon. Dahil man talaga mga kuwan, dahil mga burak kampanahon duman sa mga natindugan kan kaining mga paso. Mas realistic pag ilingon. Mas realistic pag gapo na tiripak o kung ano. Ibabalikan ko ta so dating pangyayari kang panahon. Correct. Mas magayon man ang ganda burak talaga. Oo. Talaga man kay puwan. Iyo baga. Yeah. Buda magastos pa yan eh. Yes. Isaro nga na akong kamidbid, minapa Manila pa para sa na mailag sa Santo. Iyo. Pero aram mo na nagigibukaan, kaugbahan ninda yan. Nakapagpapagyan iyan sa daghan. Correct. Pag ika nakakagibo ka iyan. Correct. San Jose de Arimatea. Yun na yan. Pero pa. Sino si Arimatea? Ini so nakiurong kay Poncio Pilato na hagadon subangkay ni Jesus tapos ilubong. Oo, tanggalon duman sa krus. Correct. Buda so pinagamit niya so sa inda mismong lulubngan. Tadi ngaling available na lulubngan. Correct. Buda ini linubong tulos tapag kaagangan ibaga saba. Yan. Bawal magtrabaho kang panahon. Correct. Kaya linubong tulos sa tabang ni Jose Arimatea. Correct ka dyan. Okay. So yan ta BBP. Mga pirang minuto sana na digdi, maray na digdi na bulos kan trapiko. Buda mano na taran niya to so mga auto digdi na baka nag-aaragi hali sa outing. Okay. Mas matahuhan sa aga. Correct. Maria Magdalena. Yan. Ano Sarap pa. pa lang si Magdalena? Bako man talaga ini prostitute? Ano? Si man daw nagkuang kaya na. Diba ba sa lakaw maghiras? Man kaistorya si Magdalena, may prostitute. Daiman baga? Para pinagagarapo lang. Oo, magkaunta talaga siya. May yung gari nadakop na kung ano. Oo. Bako talaga sa asin gari prostitute araw kang na pinatudan ta. Correct. Piglino baga ni Monsignor Chris, duman sa lakaw maghiras. Di ba? Naging tradisyon na sana na apo doon na Magdalena, naging metaphor na sana sa mga kabidbidang mga siring kayan. Si Friedan may kasalang kay ni. Iyo nga ni. Hindi, karaw man. Ka-Freddy. Okay. Sige. Road to that. So yan ta BBP, gabos na mga sektor, mapagurang, mapayut, mga aki, mga senior citizen. Ano lang, Luwens? 1, 2, 3, 4, 5. 5 na lang. Tapos na. Tapos na. Agdahon na ni... Kung digdi pasabol na digdi. Agdahon na ni Father Dave si Bunjing duman sa taas. Sa simbahan.
Iyo. Oo, mamanggi. Taga. Mhm. Okay, pero matawuhon pa din sa mayampangan kan St. Rafael. Iyo. Matawuhon pa. Matawuhon pa talaga. Iguana kung nahiling loan sa daing kuan, daing face mask o Dakulo na. Dakulo na. Ano ba nga ni nagpo-prosesyon sabi ko kasubago? Dakulo na naga daing ano ding face mask. pangyayari o Oo, yun na yan. ay, Talagang problema. Pag nakabuelo, talagang minabuelo. so ibang mas o nasa ko. Correct. Ano ba to? Sus ko na ka sa matawong lugar. Yan. Tapos ang mas mula sa kuko, luwas ang dungo, luwas ang ngimot. Yan. My God. Sana Aha. na magyari sa projection kang okta. Bata, nagbatanid na baga. Iyo baga. After na kang hulik, baka magdagdag, Yan maglangkaw. sana. Sana ba mangyari to sa tabang kan sa tuyang kagurangnan. Yes. Sana makuanta. Ini nagsakripisyo man sa inang panata. Correct. Tabangan kitang day maglakop na ang COVID-19. Correct. Di ba? Aha, so yan tabi, BP, nakabilugan na siguro ini, tranquilo na digdi, urulian na sa mga tao, mientras sa pasiring kita sa Iyo. St. Rafael de Archangel Paris. ka pa. Matamang motor ka pa. Iyo baga, Iyo nga, arayo itong motoran mo eh. day bale. Anyway, nakamonitor man si Sarah Ngunyang gayon. Nasa butan. Naka-monitor. Siyempre, Ninong Henry ngayon, day ko man pwede ngayon di mag-monitor. Mas tiwala nga ako kay Ninong Henry kaysa kay Ninong Edwin. Yan. Narot naman Susaro. Okay, sige. Day sa sala, day sa mag-report. Siyempre. Wala, sa pagkabalos. Okay. Roger, so yan tabi BP na mga dagdag pang istorya, litigdi sa tuyang area of responsibility, digdi sa Legazpo District area, sa St. Rafael de Archangel Parish. Ako po, sa LBP, Baray na Bakit. Thank you, Lowen, sa Maria Salome. Yan po digdi sa may hampangan na kan St. Rafael. Thank you, Lowen, sa. Balikan ta si Jimmy. Kumusta na daw sa Kamaligal Bay? Kami, Jim? Yes, VP, nag-pull out na ako sa Simbanta. Wala na, telepuasa na. Kanya-kanya na itong uli sa mga paso. Okay na yan? Tapos, mariserba naman lang, taon-taon, so pang alas 9. Iyo, solidad. Ay ka na kanyan mahali. Teka, magtaram ka. So, diretso na ini. Nag-charge na. Babalik na ako naman. Counterclockwise naman. Ulo ko si Junior. Katulogin na muna, Jim. Dahil na. Saka naman, sa Eastern Saka, sa Domingo naman. Pwede, kaso bago, clockwise. Clockwise ka sa bago. Yan sa counterclockwise pala, dahil nakita. Counterclockwise. Iba-iba kayang oras sa Karado bang Karapadeng alas 10. Alas 9. Alas 9 Dahil ka na maghali dyan nga, Gani, Anong oras na? gani ang kaisipan mo. Sa challenge sa kang pigatara mo, Gani, sabi ni si John, ulokon si John. Galing nga, mga usabon ni Jimmy, So, diretso rin sa aga. Sa Domingo, tonton. Diretso lang Easter Sunday. Diretso na View. Okay. Sa Easter Sunday pala. Tapos na, no? Tuminapos na. Tapos na. Ay, natarepasa na. Sa Kamanlig, dahil ki-activity sa Easter Sunday. Wara. Dekan so, utong so salubong? Wara naman ito. Ay, anong nangyari? Anong rason? So, natural na sa nadaang kuhan. Misa? Natural na misa. Paka din na to, ano daw, di marakaoron si Paday kong nata? Bako si so kura para ko nakaon ko so mga na pod Mga workers, mga lay ministers. Yung pasarog kay IBP. Yung mga lay ministers, yung mga workers, church workers. May data, grabing tao ngunyan gani, grabing tao. Mas lalo nga baka kumunayapan ko pero sige, anyway. Pero may misa sana sa Domingo. Double check ko manggiraray ito. Okay, sabi yung sa Domingo, maatab ka manggiraray. Check mo. Kung dahil digdi, di duman ako sa ginubatan. Yan, bumaginubatan ka. Yan gusto. Yan kaya, alam mo, yan ako sa minabilib. Diba? Nagigibunin pa, ginahanapon ng bareta. Ipamahaw na sana ako duman sa, alam mo na. Doon ka na. Anantig, basta, yun na. I-text ko na lang sa mga tara mo. Yan, tara mo na lang. Ayaw. Okay?
sige. Okay? Okay. Pwede na ako magulay. Pwede Alas na. 9, dahil na. Pwede na. Pwede na. Dahil na, di-extend tayo na alas 9. Jimmy, nasalita di si Jimmy nyo. Jim. Thank you, Jimmy, sa report from Kamaligalbay. Check tayo kung anong paso ininayao na digdi sa may hampangan kang na ano yan. So naghiling tabi sa Facebook Live kandi si GBIP. Bura sa nag-aantabay sa radyo, mga tugang may nasa hampangan ngunyan kang palaog na po sa hampangan kang Saint Rafael, digdi baga sa sentro. Ang saro pang paso, kaya lang nakapundo ini. Ilunta daw. Taka sa bago nagagano Santo Enchero, baka San Juan Apostol ini June. San Juan Apostol Evangelista. Iyan. Yung hiling ko eh. Ang pangultimong paso is Dolorosa. Mater Dolorosa. Yan. Diba? Yung hiling ko. Yan. Gali patapos na ini. Inda kung tabalikan ta sa Angel, duman sa ano yan. Tatapos naman kay Eternity, tapos naman duman sa kay ano yan. Siguro tapos naman sa Albay District. Ano yun? Anong alaton tayo ng alas 10? Ano selling mo? Okay. Yan, Saint John. Tama, Saint John. Yan, Evangelists. Okay na. So, ini yan, second to the last na paso. Tapos, mga tugang, ang masunod dyan, tabi ang Mater Dolorosa. Yan. Tama. Ayun. Ining naka-zoom out pa kaya sa mo yung camera, digdi po sa mo yung. Pero, namundo ako, Jun, ining nailingtang mga tao na nasa video, dako kong nailing talaga na ang ibang mask nasa kuko eh. Diba? Ay nako. Anyway, sa tabang ka sa tuyang mahal na Diyos, mga tugang, malalampasan tayo ni, makuan tayo ni, malalabanan tayo ni, dahil dahil makita ka ang papabayaan. Okay, so ini po na ang pangultimong paso, mga tugang, na kasabay sa procession sa Saint Raphael Church, Saint Raphael the Archangel Parish. Okay, so ini po ang Dolorosa, mga tugang, saro sa mga imahen kan sa tuyang ina, sa tuya pong Birhen Maria. Ini po ang ipoprosesyon dyan sa Solidad, di ba John? Sa Solidad ipoprosesyon ini, pabalik, ha? Pabalik, mga tugang sa ano yan, sa Solidad. Buda may carry ba siyang mga imahen man, mga pasunin, mga imahen, pabalik siya. Istorya kan paghanap, mga tugang kang ina, sa satuya tabi na sayang aki. Yan. Sabi ni Monsignor Chris, magayon ang tradisyon na iyan, mga tugang nakapatatabang para magrarumpuan sa tuya na pagtubod sa mahal na Diyos. Okay? So yan po ang last paso. Diyan po sa St. Raphael Church, kasabay ta dyan si Lawrence Barcena, si Chief Technician Ramir Tanay, si Nika, ano nga first name, apelyido ni Nika Richard? Nika Restum. Mula si Trecia Litana. Si Jean Sain, sa Albay District. Okay. Siya yan. So, tukuan naman sa apat, si Nika Restum, si Trecia Litana, si Chief Technician Ramir Tanay, tulo, boda si Lawrence Barcena. Yung po sa tuyang team, yan sa Albay District. And taon-taon, mga tugang aramon talon sitwasyon sa Albay Cathedral. Kung takatapos naman, kay pa po si Angel Mustasa. Angel, come in. Yes, maray na banggi po kinaray BP at maray na banggi sa tuyang parantabay. Muna tabi BP nasa apat na sanang paso at pinahalata na makalaw digi sa compound ka na St. Gregory the Great Parish. And kung nilaladawan ta BP na sitwasyon digi sa laog ka na Albay Cathedral, ang kada paso po BP nakapalibot ini sa compound ka na Albay Cathedral para tigrara din naman po ini sa mangyayaring bendisyon pag natapos naman po na nakalaog itong 49 paso. And sa ngunang BP, ang lasa laog ka na Albay Cathedral, paano naman po ini BP ni Intawo na naghahalat para duman sa Solidad sa taod na alas 10 nin pagkabanggi. So for BP, matuninong naangabos na may mga nagkahiriling lang ako BP na mga nagsarabay sa paso, nagraranis na duman sa mga paso, kanya-kanya ng kuha nin mga burak. Pero about sa BP so nag-aaragawan, nagtatarauhan po sinda
ni na pagkakataon na makakuha dumanin burak dahil lang sa day ko masabutan VP na and taon-taon na po VP bagay ning nangyayari na nagkukuha po sindanin mga samno duman sa mga tiga po prosesyon na mga paso po VP. And Totoo sa yan. VP, so mga nag-aratod na po rin ka mga paso after nila makakuha nin burak, magpa-picture and luway-luway naman po sila VP nagluluwas sige sa compound ka na Albay Cathedral, tanganing tawan dalan po itong sumangara laog pang paso. And sa unang VP, nasa palibot po, mantinido man po graray na so far sa VP, so good na and wala ko din nahiling na daying tama ang pagtulog kan sa indang face mask. Yeah, very good. VP, Very na good. nakatulog kang face mask ka sa bago. So talagang nakasunod si kaya lang siguro garo medyo kwan lang sa tuya kasubago so social distancing di masyadong na-observe talaga. Opo, VP. Matiunta lang VP ining to annotation kan ining to Sige. Sige daw. sa mga paso. Yeah, go ahead. Kasi nagpapos siya sa krus. Uminabot siya so siya na taga-ari Matea sarong halangkaw ng Lebro kan Sanhedrin. Pero man sa naghahanap ng kadayang ng Diyos, na muso maglaog sa tubangan ni Pilato at pinagad ang hawak nito. Si Pilato naglalak, pinagadan ng Jesus. Pinapot niya ang senturyon at pinapot kung si Jesus ang ilang nagadan. Pagkaarami sa senturyon, itinaon niya ang hawak ni Jose. Pagkabakan ng lino, tinanggal niya ang hawak. Ang bangkay ni Jesus pinatok ng telang lino at pinutas sa lulog na tinuki sa gapo. Diyon nang duman si Maria Magdalena at si Maria na ina ni Jose. So yan VP, palalaog na po digdi ang ultimong paso, ining Mater Dolorosa. Sa unan VP, yan na po ang mga 40 na din pasong nagsabay ngunyan sa after 2 years na pagka-pendant kay nila sa COVID-19. Alas 8:22 natapos yan Angel? Yes po, VP. Napupunta lang VP ini ultimong natarapan VP sa paglaog Sige daw. Mater Dolorosa. Sige. Sa iyang namumukan na angki. Sinundan niya ang bilog na agi-agi kan buhay ni Jesus. Kaya ang bilog na sakit na inabihan ni Jesus, namataan man kan sa iyang mahal na ina. Sa ibang kabilingan sa dalan sa siling sa Kalbaryo, sinagmas ba ni Virgin Maria ang nadulong na lawgon kan sa iyang aki. Sa iyang renewal, ang daing masabing sa mundo ang sa iyang unso. Bigdinong lami ang propesiya para sa Santa Maria na ginaran niya ang sa iyong aki sa templo kay Jesus ang boypar. Nakulang kamundoan, sining si sarong na karong na espada, malagpas siya sa iyong puso. Siya si Maria, ang Mater Dolorosa. So, yan tabi ultimong paso na naglaog din mismo sa compound sa St. Gregory the Great Parish. And after ka na Mater Dolorosa ang paso sa VP, may mga instrumento, may mga grupo ba nagtutugtog po VP bilang pagtapos naman kaining procession po muna na pagkabanggi. Okay. So, for VP, matuninong man po, wala man po nin mga untoward incidents, basado naman po sa pagkipaguruntas sa mga kapulisan ligis sa palibot na nakataltag mo niyan. Ang kaibanan ko po, VP, haliligis sa Old Albay District, si Attorney Tin, si Zane Polgar, at si Kuya Boy Mata. Ini po si Angel Mustaza. Salamat po and maray na banggi. Salamat Angel sa report live from Albay Cathedral. Mga tugang may kinaraman dyan sa coverage taon niya na pagkabanggi kay ba si Boy Mata sa muyang piloto, si Jean Folgar, tama Chard? Si Jean Folgar at saka si Attorney Tin Dongabela. Sa Albay, Daraga Albay, kay bata po dyan si Joshua Bino, mga tugang sa Kamalig. Nakasabay ta po si Jimmy Nasalita, boda si Jenny Balyaran. Yan po sa Santo Domingo Albay, sa Malilipot, boda sa First District si Jomar Bien. Si Riman po si Pading Alarmario, kasabay niya to. Mga tugang hali po dyan sa sa Taisan Tabi Parish. May kinaban po sa special broadcast niya to. Ngunyan mga tugang na pagkabanggi.
Yan pong aldaw na ini ng Biyernes Santo. Sa pangaran po kang may nalagwang kita sa luwas, halos kumpleto naman yun ano. Sa pangaran po kang samuyang pagilibalik di sa laog si June Napoles sa kuyang partner sa Technical Department, si Richard Astor. Sa Facebook Live natin, boda si pang kasarabay tango niya na aga na nabanggi. Halos okay naman yun gabos ano. Sa pangaran po ni Ma'am Brenda Locsin, samuya pong presidente, si Executive Vice President Glenn Barcelon, samuya pong kan current station manager, mga tugang kan DCGB. Siring man, sa pangaran po kan Bilog na Tropa, si Sir Nonoy Locsin, samuya pong Vice President for Engineering. Mga tugang, mabalik po kami sa ano rin sunod ang broadcast sa agang Banggi alas 7 nin Banggi. Para po duman sa gigibuhon mga tugang na Bihilya Pascual sa banal na Banggi. Yan. Bihilya Pascual, Pascal Vigil. Alas 7 po nin Banggi, dyan po yan sa St. Raphael Church muna. Katapos kayan, mga tugang, padagos kami na mag-antabay sa Domingo early morning, alas 4 po, mabalik sa broadcast ang DCGB para po sa pagkatunsendo kang Easter Sunday Mass. Yan po sa Sawangan Park, District Legazpi. Salamat kan sa inyong pagantabay, mga tugang, sa pangaran po kang Bilog na Tropa. Ini po ang sa inyong nakaibahan, anchorman sa programang ini, Holy Week Special Coverage. Thank you so much. GB us all. God bless us all. God is good all the time. Goodbye. Have a blessed Holy Week po sa tuya gabo. PBN Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ.